Ассаламу алейкум, цойги нух, диналъул вацал, наихъаби. Гьале нилъер гьаб ккола Нагорный Дагестан наихъазул группаялъул лъабабилеб данделъи. ТӀоцебе данделъи тӀобитӀана Хунзахъ, 16-16 чи вукӀана. Хадуб гьаниб кьотӀа данделъи гьабуни, гьениги вукӀана 30-20-ан чи. Къо бахъана гьаниб группаялда наихъазул къадар цӀикӀкӀунеб буго. Интересги бижулеб буго, лъикӀ-лъикӀ лъаялги буго, практический знаниялги буго, теорияги буго, наихъа гьарун нилъер группаялда, алхӀамдулиллагь. Аллагьасе рецц буго, гьадин лъикӀа наихъа гьаниб группаялда рукӀин. Гьанже гьаб нилъер рахъ данделъиялъул аслияб гӀилла букӀана гьаб хирияб моцӀ, авараг гӀалайгьиссалату вассалам гьавураб моцӀ гьабун, наихъазул мавлид хӀисабалги гьабун, гьадинги нилъер гуроги, цинги наихъазе цебе тӀезе суалал дандаран, гьаниб бицине, гьединцин цо-цо суалал тӀад къаршаги рукӀана. ТӀоцебе ракӀалда вукӀана цо гьитӀинаб мавлидги ахӀун хадуб байбихьизе, мавлид ахӀулел чагӀи цо дагьаб къватӀунелъул, гьалъагъалги рачӀинегӀан цо кинаб вукӀана тема раскрывать гьабулеб кӀолеб гьадида, нужер лъил кинаб пикру бугеб. ХӀасанов гьале гьаб группаялъул, ну, кӀудияв амишун вачи, опытный чи вуго. Наихъалъе лъалев чи вуго, возраст кӀудияв чи вуго, кӀиго гьаб высшее образование чи вуго. ТӀоцебе дида цояб гьаракьалде ХӀасане раятулъи кӀела. Ассаламу гӀалайкум, нужеде баракат лъеян. Аллагьасул рахӀмат нуж цӀубазул цӀунунги хутӀун. Цин хадуб хӀалаха дица цо байбихьи букӀана цо гьитӀинаб хабаралдасан, наихъазул кинаб рацӀцӀалъи букӀине кколеяни, цинги гьанжесала дица байбихьейила гьадинаб сунасан. Гьал данделъанщинал чагӀи руго, тӀабигӀатги бокьулел, тӀабигӀаталъе определённый рокьиги бугел гьел гӀадамал руго. ТӀабигӀаталъе рокьи бугел гӀадамазул жидергоги тӀабигӀат берцинаги лъикӀабги вугона. ТӀабигӀат къачӀайилан гӀалайгьи вассалам авараг витӀаравги вуго, нилъехъе динги босун, нилъехъехан. Цинги гьанида цӀикӀкӀарал чагӀи рачӀун ругелъидал дица гьеб суал гӀемер цо раскрывать гьабун бицинаро, жибго цо наихъанлъиялъул хасел тӀайнина кин гьаб сагӀатил, батӀи-батӀи гьани 30 чи ватани, 30 чияс батӀи-батӀи хӀисала ритӀун ратула хасел тӀайнаха. Цо дирго практикаласа, опыталасан, гьагъаласан цо кин гьавурани бицинаха. Дир руго даданалги гуре, руталги гуре, 26 сантиметралги рамкай руге тӀагӀел бугоха, гъоза рекъон гьавурал руго гъол тӀулби. ТӀине рахъула гъозул. Гьаб хасало тӀоцебе хасалихъе на жаниб вуссарахъ гьагъал тӀинайги рахъун, дица рацӀцӀун гьагъал тӀинай жаниса, рацӀцӀине рацӀцӀун обработать гьавула гъол 4-процентный формалиналъул раствора. Гьагъаб растворалъги рацӀцӀун гъоласа хадуб лъугӀарахъала, гъола жани чурхӀин-чурхӀин ражилъула гъоркьа тӀинала цо-цо гьитӀинаб бугьун цӀура жо. Ай анкьицаги анцӀго къвалъи гьагъаб пассикала ражидал нахӀ хӀукӀуна. Щай нилъеца гьагъаб гьайккули, гьагъаб хӀакъи щай гьавулин бицун. ГьабсагӀатил унтай назул кутакал гӀемер ругоха. Назул унтай гӀемер рукӀинлъи гӀиллаги буго тӀабигӀат дагьа-дагьабгун хун букӀинха. Цебе букӀунеб букӀара гӀадинаб медоносал гьабсагӀатил гьечӀо. Цо квадратала букӀунеб уматани 20 медоносалъул тӀе гьабсагӀатил анкьго руго гьечӀого. Дица проверь тола бакӀ-бакӀала гъодинан хадубго бочун яа. Гъодинан тӀабигӀатги нахъе лъун буго, гъол наялги чучулел руго, холел руго, цинги жани гьоцӀоги тун дила гӀемерисел нахъе ун батуй гьавра хабарги букӀуна. Гьагъалъе гӀиллалъун кколеб жо буго аскосфероз. Цинги гъобги жиб цо гьаб гнильцой унтаби гъоркье унеб унти буго. Гьагъаб унти сахӀ гьайзе гӀемера азуги руго дарайхал, хӀукуматалъе чараги руго, аскосанила, вирусанила, азарго батӀия руго хагъо, рукӀаниги гъоз цониги нухал гъозди асар гьайчӀо гъоз хагъо, жо гьайчӀо. Гьанже гьагъадинан гьавурагъа дица авухъин гьавунани, уже май моцӀалъги дуда гъоб аскосферозалъул щибниги жо батулароха, след гъолъул батуларо. Хадур августале гьанже дада хун бачӀуна гъоб бижун. Щай гъоб бижулеб, гъоб щай гъоб тӀабигӀаталда бугелъулха. Лъеда гъорлъ гъоб буго, тӀогьода гъорлъ буго, цинги гъорлъ гъоб унти тӀамун унти буго. Гьагъаб унти буго, найхъанасда лъайги лъаларо, гъоса ккола гъоб накъ къватӀиги жаниги боржун югас нахъе уже найл иш лъикӀугил амха. А так хӀакъикъаталда вай жани раккун жаниса жо боси кквараха цинги ва гьабил ам кӀудия жо батулароха. Цинги гьеб унти тӀагӀинезе хӀаракат бахъанани, гьеб найца букӀине кколеб доходги кьола, гьеласа киналго разиги рукӀуна. Дир басирда хӀадайил ан вукӀана, най, дида цей хьихьараха, Цинги дирго дагьабал рукӀана, Басир дагьадал чи ккола дир кӀудияй эбелалъул вац. Гьанже кӀудияй эбелалъул вац вукӀана, цинги Малик кӀудиилаги ун, кидаго наял хьихьарав, наял души гьавурав чи вукӀана, доб цебе занал цинги жаниб чӀвазе жо букӀинчӀелъиха, гьоцӀо бахъарахъал ахӀулев вукӀун вуго цинги, гьоцӀо босизе рачӀайин ун, гӀакӀ ахӀулев вукӀун вуго, росулъ рачӀунев вукӀун вуго, гьал чӀахӀиял тӀанхал вукӀунари гъоб жоялъул, гӀабукӀалъул. Гьагъал тӀанхалги росун рачӀун, кӀи-кӀи-лъаб кесек гъола тӀаги лъун гъодинан бикьулев вукӀун вуго гьоцӀоха. Гьанже харахьи гьабсагӀат чӀун танани, назе жо гьечӀо, жедего кванай жо найда гьай кӀолеала тӀабигӀат гьечӀо. Харахьи гури цоги-цоги алги гьечӀого. Щайзе гъо гъодин униха, нилъеца рекьи кколел хурзал рекьулел гьечӀо. Гъол рекьичӀехъала цӀоросоролъ гьечӀони, багӀарлъулев гьечӀони, хъабахъ гьечӀони, гъоба гьоло гьечӀони, сундаса гъоз гъо босилеб? Биччан тун буго боцӀи, гъоб цебе букӀана закон, гъо хур бекьаралдаса нахъе уже дое гӀалахали битӀун гурого боцӀи итӀуларо. Гьанже боцӀи киса-киги цӀун буго. Гъодинащина жо, цинги гъоб тӀабигӀат нахълъулев вуго. Цинги хӀатӀица чурун, цинги боцӀуца мерхьулев, цӀад балев вуго, чурун унев сахащина жо, ракьал киса-киги, гъоб лъиги, ну, нилъеца гьала бицун щугинха, ну, хӀукуматалъги тӀалаб гьайзе кколей, цинги гӀинтӀайни кколей жо букӀунха гъоб, букӀунев цо гьабсагӀат гъолъухъ балагьулей, цинги гьечӀоха, цо катастрофалде гъоб буссарахъаца гьехъац лъала нилъеда гъолъул хӀакъикъатха. Гьанже кин бугониги ха, цо нухалъ дица Басир дагьаде кьун вукӀана суал гьадинаха, гьаб найхъанлъи гьайзе, лъицел гьаб гьавулей, цинги щуйил гъоле вачӀунил ан, цо нухалъ суал кьун дица гъосиха. Гьеха гъосида ан гьадин, дуца абилаха цо тӀабигӀат берцинаб росулъ цо санагӀалъув чагӀада аскӀове абила, давай найхъанлъи гьайзе вилълъайила унха. Дица тӀоцебе дирго гӀагаразда авна, цинги гъоз авна, мун гӀайнси гӀурахъа вачӀин авна дида цо вацалас. Цояс авна жиндихъа бажавна гьагъадина гъоле инкарун. Гъоб буго гьаб найхъанлъи буго бетӀергьанас цо гьадин жани тӀинкӀарав чиясухъан гуро гъоб релълъунаро. БичӀчӀулей цецун нужда. Рокьа-рокьа чияс гьав гуро. Лъабго батӀияб рун найхъай. Цо найхъан вуго, масала, гьагъаласа магӀишат гьалилавур. Цо найхъан вуго гъоб наде рокьиги букӀин цо гьаракь мухъалъул хӀалтӀи бокьулеха. Цогиги найхъан вуго цинги, жинги эщтени заманал гъос ан буго, тӀоцехи натлъугӀизе вугила дунияласаха, натлъугӀун гӀурччинлъиги, гьехъала гӀадамазда гьоркьоб катастрофа букӀине, къиямасеб къо чӀараб жо хаб, лъица авнаниха. Цо-цо гӀадамал руго гьагъаб къоялде хӀадурлъи гьавун, жинца цониги жо нух нахъа телиланха. Даже дида данделъана гӀурусал циниги гьеб жоялъул бицун гьединан найхъанлъи гьавулеха. Жиндие гъоб хӀажат гьечӀониги, именно гъоб нахълъи теларилан гьавулеб. ГьабсагӀат хӀукуматал руго уже най лъугӀулел ругеха, тӀубанго лъугӀулел руге. 112 000 тонна маточный молокоялъул бахъула дунияла тӀад. Дунияла тӀад 112 000 тонна. Гьелъул 95 тысяч тонна цохӀо Китаялда бахъула. ЦохӀо Китаялда бахъула гьеб жо. Гъоцинги нилъеда бихьи, дол гӀамалги, гӀадамалги гӀемер рукӀаниги, гьар ракьи дагь букӀани, гъоб бугищина жуаса битӀун пайда босиялъ буго гъоб гъодин кколеха. Ну, нилъецаги цинги цохӀо гьоцӀоги бахъана, наги ячун дуеги ана, дие гӀураб жоги щванилан гьечӀо, цинги гьале гьаб тӀабигӀаталде къварагӀун буго бищунгоха, гӀурччинлъи цӀикӀкӀинезегиха, меданосал цӀикӀкӀинезеги, ракьал рекьиги, хӀалтӀизегиха, нилъ элъи рижар чагӀи рулъиха, нилъ аб чӀунтизе рижар гурелъиха ругел. ХӀасан, дир буго цо суал. Гъоб 4-процентный раствор формалиналъул гъоб обрабатывать ккеян хадур разиги ккезе гъоб бокьа рахъ гьазе юлищ, масала, гьабсагӀат гьараб муцӀ гьазе юлищ? Гьаб тӀино бахъули тӀалалъ гьабсагӀат щай бегьуларо гъоб гьайзе, бегьула. Ну, дица дахъина заманалъ гъоб, тӀаса гъоб доши корпусги наялги гьабаала лъунаха, цинги, ну, гъоб цогиги хӀадурун вукӀуна, гъоб гъоркье хъурщи гуро гьечӀо хӀисабалъ. Чуризе, чурун, янисаги бацӀцӀун, къачӀай-къачӀан формалиналъ обработать гьавурахъал гъоб цо сордо къватаралъ лъикӀаб буго хасалоха, гьаб хасало гьавулев вугони. А ихда заманалъ гьавулев вугони, гьагъаб жанив гьагъабги бахун сразу лъезе гьула. Щибниги гъорлъи ураличӀо. Гьагъаб я аскосферос, гьагъаб жо гьечӀищ, гьагъаб цо хурмадал гага гӀажу къватӀиб бале наяз. Гьагъаб жо къватӀиб балеяхъаца именно гьагъадине жо гьавунаниха, махӀги гъорлъи лъунаро, щибниги унаро тӀалалъе. Ну, махӀги уна, жоги уна цинги, амма гъоб гьавунани жаниса бацӀцӀине бацӀцӀун гьагъадине бецӀцӀалиго жани лъезе гьулгъав. Вот кумак гьавула наялъеха. Аллагьас нилъее рахӀматлъун витӀарав гьев хирияв Расуласул рахӀмат даималлъун гьабеги, гьев Расуласул нухдаса энзе Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. Диналъул вацал, Дуниялги ахиратги кӀиябго бижарав Аллагь вуго, БетӀергьан вуго. Жив тун нахъеящинаб жоялъул Халикъги Аллагь вуго. Гьев ТӀадегӀанав Аллагьас тӀаса дуниялги бижун, гъоркьа дуниялги бижун, тӀаса дуниялалда бугебщинаб жоялда хадув гъун, инсан гьев хадув гъоларо, хадувги лъугьунаро. Жибго къаси мехалъ балагьанани, кунчӀулел цӀаби руго, сордоялъе берцинлъиги кьола буго, канлъиги кьола буго. Цин кӀодолъун, гьитӀинлъун, тӀокӀаб жиндирго нухдаса кьуричӀого хьвадулеб моцӀги буго нилъее заман лъазе, хӀисаб лъазе, араб гӀумруялъул гӀорхъи чӀвазе. Гьеле тӀаде хунги, лъоба тӀаса гӀаламалда бугебщинаб жо жиб БетӀергьанасда гурого лъаларо. Гьев ТӀадегӀанав Аллагьас жиндир хирияв каламалда абулеб буго: بسم الله الرحمن الرحيم. سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق. Жинца бихьизе гьабилилаха рахъазулъха гӀаламалда гӀаламатал. Жибго инсанасда жанибги бихьизабилила жинца гӀаламатал, гъосе баянлъизе жив вукӀин, Къуръан хӀакъаб бугин. Гьанже тӀаса гӀаламги тела, нилъ гъоркьа гӀаламалде рачӀилаха, ракьалде рачӀила. ХӀисаб гьабе ракьалъул мугӀрул, щобал, гӀорал, иццал, гӀатӀилъи, чан батӀияб жо бугеб ракьалда тӀад. Хадуб хал гьабе ракьалда бугебщинаб хӀайваналъул щурулебги хъурщулебги, жив Аллагьасда гурого гьелъул гӀадатги лъаларо. ЦохӀониги жо гьечӀеб ТӀадегӀанав Аллагьас хӀикмат жиндир лъечӀого бижараб. Жиб Къуръаналдаги абун буго, жинца зобалги ракьалги кӀиялдаго гъоркьулеб жо жинца гӀадада бижичӀилан. Хадубги гӀоразул хал гьабунани, хадубги ракьалда жаниб бугелъул хал гьабунани, жаниб бахчарабщинаб хазина. Нужда ракӀалда кколеб батилаха, гьаб кинабго жо щайда дица рикӀкӀунеб бугинаб. Дица гьаб кинабго жо рикӀкӀуна буго Аллагьасул хӀалкӀолъи нилъеда лъазе. Гьаб кинабго жоги бижун, гьадигӀан гьава рекъараб, тӀаде хун цоги жоялда хӀажалъи кколареб хӀалалъ, тӀаса дуниялги гъоркьа дуниялги кӀиябгоги гӀуцӀун, жинде гӀакълуги лъайги кьун, гьанив гьоркьов виччан вуго Аллагьас инсан. ЦохӀо инсан гурого гьечӀо жинде ихтияр кьун вижарав щибниги рухӀчӀаралъула жаниб. Кинабниги жо нилъее бихьула, рухӀ гьечӀебщинаб жоги. ТӀаса гӀаламалъул бакъ букӀа, моцӀ букӀа, цӀваби рукӀа, цоцазда тун кколаро. Гьаб Аллагьас жинде цӀараб нухдасан кьуруларо гъоб. Нилъее хӀайваналги рихьула, ва Аллагьас жиб бижараб хӀалалдасан хицуларо гъолги. Амма инсан вижун вуго Аллагьас, жинде гӀакълуги кьун, пикруги кьун, гъоб лъикӀаби квешаб жоялда батӀалъи гьабизе ихтиярги кьун. Амма гьаниб цӀакъ кӀвар бугеб жо буго, гъоб хирияб каламалдаги абун буго ТӀадегӀан Аллагьас: أفحسبتم، بسم الله الرحمن الرحيم، أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. Нужер ракӀалдайищ ккун бугин нуж жинца гӀададаго ругин, бижун бугин абун. Нуж жиндихъе руссине гьечӀебищ ракӀалда кколеб буго. ГӀадада рижунги гьечӀилаха нуж, ахиркъадги нуж жиндихъе руссинеги ругин. Аллагьас рехун тун гьечӀо нилъ. Аллагьас гъов инсаният жинде хӀажалъи ккараб къоялдаса нахъе жиндир рахъалъа русулал ритӀана, вакилзаби ритӀана, аварагзаби ритӀана. Жинде кколебги, жинде бегьуларебги, Адабги гьукъарабги жо кинабго баян гьабуна. Киналго русулазул тӀаса бехе унеб ва багӀараб мугъ хъанхъараб букӀана, гъоз ахӀулеб жо Аллагьас вуго. ЦохӀо Аллагьас лагълъи гьабе, цоги жоялъ лагълъи гьабуге. Аллагьасдасан тӀалаб гьабе, Аллагьасда русса, Аллагьасдасан гьаре, цохӀониги жоялда мугъ чӀван рукӀуге, цохӀо Аллагьасда гурого. Аллагь, нуж рижарабги Аллагь вуго, нуж хьихьулевги Аллагь вуго, нуж хвезе гьавулевги Аллагь вуго, хун хадуб тӀаде рахъине гьавулевги Аллагь вуго, тӀаде рахъун хадуб хӀисаб-суалги гьабун. ЦохӀони нужеца дуниялалда гьабурабщинаб жо кӀочон течӀого, хӀисабалдеги босун, гьелъие данде кири, мухь, жаза гьабулевги Аллагь вуго. Гьагъадин, гъов Аллагьас русулал ритӀана нилъехъе. ЧӀванкъотӀун Къуръаналдаги абун буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا». Жинца дила гӀадамазе гӀазаб гьабулевлъун жив вукӀинчӀила, жинца гъозухъе жиндиего расул витӀизе. Щибго жо букӀунароха, диналъул вацал, Аллагьасе цере чӀараб мехалъ гӀузру бачизе нилъее. Валлагь, БетӀергьан Аллагь, дуца гьаб жо гьабичӀого тун буго, гьаб жо гьабун букӀараани, гьадин букӀинароан. Гьадин букӀараани, ниж гьанир гӀакъуба-гӀазабалъулъ ккелароан абун абизе нилъее щибго жо гьечӀо Аллагьас тун. Диналъул вацал, гьаб дуниялги ахиратги кӀиябго цоцазда бухьараб жо буго, цоял цояса батӀалъараб гуро гьаб. Гьаб ахиратги, дуниялги нилъее кьун буго Аллагьас, гьаб кинаб нигӀматги нилъее кьун буго Аллагьас. Гьаб тӀаса унеб буго гьаб, тӀагӀунеб буго гьаб, лъугьунеб буго гьаб. Гьаб тӀаса унебги, лъугьунебги, тӀагӀунебги гьаб дуниял нилъее кьун буго. Гьабда тӀасаги унареб, даимаги букӀунеб ахираталъул рукъалъе нилъеего, гьадаб рукъалъе нилъеего кумек, дов тӀалаб гьабизе, дов гӀуцӀизе, дов чӀаго гьабизе. Жакъа хал гьабураб мехалъ, нилъер къец бала буго дуниял гӀуцӀиялда сверухъ. Гьаниб лаззатги, рахӀатги, тӀагӀамги босизе, гьалъул гьава босизе, гьаниб цо тӀадегӀанлъи бокьизе, ханлъи бокьизе, цо кинабниги гъоб инсаналъул бижарабщинаб жо бугоха гъоб, боцӀи бокьиги буго, хъизан-лъимал бокьиги буго. Кинабго жо бокьула инсан, бокьулевлъун вижун вугелъул Аллагьас гъов. Гъодин гьечӀоги рес гьечӀого, щай гьаб дуниял гӀуцӀизе кканани, лъимал хьихьизе кканани, гъозие тарбия кьезе кканани, ислам дин цебехун бачине кканани, кинабго жоялъе дуниялалъул боцӀиги къварагӀула. Гъолде хӀажалъи бугев, гъов бокьулевлъун Аллагьас инсан вижун вуго. Амма гъоб кинабго бижун гьечӀоха, гъоб ахираталъул рукъалъе зарал букӀунеб къайда гьабенги гьабун гьечӀо гъоб. Нилъеца гьаб нази гьоли дару-херлъул букӀана гьаниб бецен ккун. Нилъер дилимал Шамилго цӀаларав чи. Цинги асда гьезанлъи лъази лъала гьеб. Гьаниб цо нилъер группаялда рехунги бачӀун букӀана, гьаб химический дару хӀалтӀизе гьечӀого бацӀцӀад гьаб тӀехералсанце дару гьун бажарунилан Рамазан цей шагьар букӀарай ракӀалда дида. Цинги Шамил, бокьилан гьадуца гьанже лъалеб жо бицине. Гьадин жо букӀун буго, гъоб эфирный маслоби. Например, гьаб отварал, отварал сиропги, подкормка гъоб кьурмият, гъоб кьвалъи, гъолъул кьвалъи букӀунайл бидулъ, гъоб гемолимфа цӀурмиялъ, гъоб нугӀ холеб буцинги, гъоб кьвагӀа гемолимфа цӀурмиялъ найса, гъоб нугӀ холеб буго. Гъоб кьвалъинайл бидулъ букӀун. Цинги рукӀун гьединго эфирный маслоби. Аптекалда бокьараб бакӀалъ гӀадин-гӀадин ричуги рукӀун дол. Цинги нилъерго най готовыйги рукӀун дол. Цинги щуб анлъи эфирный масло цо жубар рукӀун дол. Доб жоялъ пропитать гьарун дол ватный тампонал дуралъ гьурмелъ, доб трахеальный клещги хвезабулеб буго. Долъ хвезабулеб буго постепенно, резко хвезабичӀого, гъобги лъикӀ буго. Цинги, например, муравинка, муравинка дубалъ гьурмелъ, долъ моментально хвезабул долъ трахеальный клещ. Цинги нугӀги хвезабул долъ. Доб цӀикӀкӀун трахеябад бугонаха, акаропитоз. Гъолъ трахеябиги забивать гьарун най холеб буго. Цинги гъолъ моментально гъоб трахеяба жани, гъоб акаропитоз хвезги гьабун трахеяби забивать гьарун, гъоб найги хвезе рес буго. Гьал эфирный маслабаца постепенно хвезабулда, постепенно, постепенно тӀуризабун, хвезабун гьадинан трахеяби заби вацаричӀоха. Об акарапитозалъул признакал журайго, уже 50%-алъ унтар мех булда. Нилъер доб 50%-алъ унтар мех гурони, долъул признакал лъаларо. Гьеб бугеб, дунги сторонник вуго гьел экологически чистый жо, дицги гьел антибиотикал дагь хӀалтӀизару, кӀванан дагь хӀалтӀизару дицел, гьезул сторонник вуго дунги. Гьел лъезе бегьула. Цинги полоскабиги руго хӀукуматалъул ричула, экофолинг абун. Рамазаница абунги букӀан дов гьежаца, цо гӀурусав вугила, чисто гьезда вугев чи чанго соналъ нугӀги гьечӀел гьесул. НугӀ букӀинги рес гьечӀо дова щайгурелъул, хӀанчи отварал най кьолги ругони, гъобидулъги бугони кьвалъи, эфирный маслаби дураги лъол ругони, доб букӀинги рес гьечӀо. Доб эфирный масло цойги буго, чанго батӀа эфирный масло. Пропитать гьабур доб ватный тампон через каждые 5 дней доба лъезе ккола лъабго-ункъо нухалъ гьагиха. Унтун бугеб щуго-анлъго нухалъ лъезе ккола доб. Доб доба лъурмиялъ полностью гьаб тӀалижаниги найидги кибго бахъун маслабазул махӀ. Цинги доб най тӀогьотӀармиялъ, зараженный най тӀогьот бачӀармиялъ нугӀ добе кӀанцӀул, тӀогьотӀад кӀанцӀул доб. НугӀад берав гьечӀо. НугӀ буго махӀал тӀун жо. ГьабцӀул махӀалде, найл махӀал тӀун жо буго доб. Цинги гъоб тӀогьот бачӀармиялъ най добе тӀад кӀанцӀизе уже гъоб эфирный маслабазул махӀ бачӀун гъоб най унар доб нугӀ. Додинги цӀунул доб гьав эфирный маслабаца. Найид махӀ бахъун букӀун доб маслабал. А гъоб жиндирго найл махӀ, цинги рахьда махӀ бугонаха, гъоб лъал нугӀал уже доб най букӀин добе тӀад бахун доб. Цинги цойги буго гьаб жо, аскосферзалъун нилъер ХӀасаница бицана, сиросласан, квачасан лъун жо бугеб, цинги гьелги цӀунизе ккелеб ХӀасаница бицана. Цинги назиматоз бахун жоги буго доб. Цинги кутакал квешун теги буго доб. Назиматозалъеги гьеле жо хӀалтӀизаруни гьеб букӀунареб-луха. Гьеб пади гьоцӀо, чаз биворха тӀалижанибе, гьелго отварал, полынь, цинги хвояби гьел жо хӀалтӀизаруни гьебги букӀунаро назиматоз. Китайский палочка лъураб мехалъ, примерно, холев йигин абун абулев дайхъуца. Гъоб рес бугодай гьаб трахейный клещ ва мукъулукъал жаний клещ хвараб мехалъ, резко хвезабуна. АбичӀо хадибсо. Моментально доб трахея бажан гъоб забиваться буго, хун гъоб трахея забиваться гер най хол. Химический отравление химати рес буго чи. Химический отравление дуба инструкция хъван буго. Полоскаби щуго-анцӀго минуталъ бакъалги лъун, цинги-цинги хъван буго. Иччия тӀабизги абун, инструкцияги цӀалун гьадин, цӀалуларез гьадин бицинги бицун доб. Цо щуго минуталъ бакъалги лъун лъен, нижеца чанго сон хӀалтӀизарун ругел полоскаби. Нижер гьечӀо, нижер ккечӀо гьеб случай. Цинги трахейный клещ батани, цинги лъикӀ махӀ вижараб буго доб. Гьез гьедин букӀин ресги буго. Муравьинкалъ гьеб жо гьабула, гьеб моментально трахейный клещ хвезги гьабун, гьеб трахеяби забиваться герун гьеб хол. Первый гӀемерисеб варатоз бугин абун, варатоз бихьулеб гьаб клещ. Варатоз хасилат, ну, нилъер бихьулар, ну, букӀуна, дуба тергитал сегментал жаниб, химакъалъ бажан букӀуна. Нилъер гьечӀинги абун букӀуна, цо-цо чияс жинда ну бихьичӀинги абун ихтал дару гьабуаро. Доб букӀуна. Доб дуба химакъалъ букӀуна, цинги лъун доб ячейка жангун, доб цо кӀиго къо дуба хъоно печатать гьабиз хутӀар мел, доб жанги лъун чӀун букӀун доб багъаричӀго дуба печатать гьабизан. Доб печатать гьабур мел цинги доб хӀалтӀи будулъ. А так хасилалъ дуба химакъалъ букӀун доб. Доб нилъер уже тӀадбуссар мех буго 20-30% уже захлещенность букӀин. Доб цинги нилъер захӀмалъ доб инабизе. Додинан доб нугӀ байз тез бигьуар доб, деб биччаз бигьуар доб. Гьеб хӀалтӀи гьабиз ккола ихдал. Расходги жаниб дагь бугмелъ, найги дагь бугмелъ, доб тӀагӀинабиз бигьа буго. Цинги доб ихдал жинда нур бихьичӀинги абун, обработкабиги гьаруаро, кинаб букӀанги отварги кьоларо, я эфирный масло лъугьар дуба. Цинги рииб бакьулъ мех букӀун доб медосбор. къой ккел, кӀиго ккел, лъабго ккел къой бачӀун мехалъ абу жиндир наедной ноль бан бугин. Доб мехалъ цинги доб дару гьабизе бегьуларо, доб гьацӀулъун. Доб гьацӀулъас доб эфирный маслабиги гьеб мехалъ гьацӀул махӀ бахъуна. Цинги доб антибиотикалги гьацӀулъуна, цинги цо-цо чияс гьабизги гьабул доб. ГьабичӀони хол буго сул. Трахеидный клещалъул признакал щиб, гъол кинаб лаборатория? Признакал дур лъалдулъул, дица абичӀеха гъоб. 50% заклещенность бугеб мехалъ гурони доб выявить гьабулар буго къватӀибе. Досул цинги раскрылиться букӀуна. Цо кванкьи дубе, цо кванкьи гьадин букӀун, гьадин, раскрылиться. Дрожение, хъурши. Гьеб буго лъул признакал. Нилъер группаялъул бищун активный ун аязарав чи вуго МахӀмуд афанди. Цинги асулги цо хӀадурар жо буго нилъее бицин насир аязарав. Воск жибго наялъул кин лъугьунеб, гьелъулги бицинан къокъаб къагӀидалда. Воск наялъул букӀуна полукольцаби абурал жал тӀасирал рахъалъги гъоркьерал рахъалъги наялда. ТӀад ругел полукольцабазда абула тергиталин абун, гъоркь ругел полукольцабазда абула стерниталин абун. Гьал стернитазда гьоркьобги рукӀуна восковые зеркальцани абулел жал. Гьал стернитазда третий, четвёртый, пятый, шестой стернитазда гьоркьоб рукӀуна кӀи-кӀи восковые зеркальцаби, гьаб восковые зеркальцабазде баккула гъоб воск, гьеб прозрачный кьер букӀуна гъолъул. Гьаб современным гъоб наялъ гъоб хӀалтӀизабичӀунани гъоб бакъвала восковые пластинкаби лъуна гъоб гъоркьеги гъуна, гъоб къватӀире рала гъолъ. Гьанже хӀалтӀизабунани сушь гьабулаха. Ну, нилъеда бичӀчӀарал тӀасан лъура вашин гӀезабула цӀалава. Гьанже гъоб восковые зеркальцазда гъоркь рукӀуна восковые железайин абулел жал. Гьал восковые железаби выделять гьабула восковые зеркальцабазде, гъоб кунчӀизе кунчӀун хадуб гъоб наялъ нижний челюстный железабасан выделять гьабула хасаб секретный слюнайин абун жо, игъалъ переработатьги гьабун, прополисги, воскги гъолъ гӀезеги гьабун, гъадинан лъула, восковый ячейкабазда тӀад гӀезабула. Къокъаб къагӀидалда гьаниб гӀемер жо бицине бегьула, гъо воскги гъоз выделять гьабула 12 гӀумруялъул, 12 къоялъан 18 къоялде щвезегӀан наялъул гӀумруялъул, гьаб заманалда буго гъозул основном воск выделять гьабулелъун бугеб заман. Гьаб воск выделять гьабураб мехалъ, цохӀо гъо воск выделять гьабун гӀоларо, гьеб мехалъ къватӀиса бачӀине букӀине ккола пыльцаги, гьоцӀоги, къватӀиса гъолги бачӀун гьечӀони, цӀикӀкӀараб къадаралда выделение букӀунаро гъолъул. Хадубги щибаб семьяялъ бихьизабураб жо буго гъоб средства массовой информации мекъи ватани, дунги мекъи вукӀинаха, средний хӀисаб гьабун, цо лъикӀаб благополучный заманаялъ, цо наялъул тӀалаялъха выделять гьабула буго 3 килограмма воска строительство соток гьанже, сотал гӀезарун жиб воск гуроха чисто, сотал гӀезе гьарун. КӀиабилеб нилъеда лъазе кколеб жо буго сотал. Сот жанир рукӀун хӀедул чадалин абула халалде. Гьал хӀедул чада рукӀуна, цинги тёмныйги рукӀуна, светло-коричневыйги рукӀуна, светлыйги рукӀуна. Светлый сушь биине бигьа букӀуна, мисалалъе, пасекалда букӀуна нилъер солнечный воскотопка, идал заман жанир рехула гъолъул отход гьоркьор бигьаго биуна, мольги баларо. Основном воск биине хӀалтӀизабулха нилъеца паровой воскотопкаби. Цинги жибго гъол современным сотал, гӀемер поколение къватӀибе бачӀун хадуб наялъулха, гӀемер тӀинчӀ къватӀибе бахун хадуб, гъол затемнивать гьарула, гьеб киназдаго лъалеб жо буго, гъоба хъван букӀана от 12 до 13, 14 цӀикӀкӀун, цӀикӀкӀун, цӀикӀкӀун поколение бачӀараб мехалъ гъол лъугьунел чӀегӀераллъун, щай гъол чӀегӀераллъун лъугьунел, гъоз полировать гьабулеб буго, гъол крышечкаби жанисанха, восковой крышечкаби жанисан полировать гьабулеб буго прополисалъ, дагьаб къадарги жубан, гьеб мехалъ лъугьунаб буго тёмныйлъун, гьединго жаниб хутӀуларо руго коконал, гьаб коконалдалъунги чӀегӀерлъулеб буго сот современным, данде-данде ун гъоб гьитӀинлъула, гьеб мехалъ найги гьитӀинаб бахъуна къватӀисан, жанисан бачӀунеб, гъолъул качество лъикӀаб букӀунаро, соталъулги наялъулги букӀинищха, тем более. Гьелцинги кӀи-кӀилъал соиндасан гӀаги, гьеб сотал хисичӀого, вашина кьечӀого, цинги гьеб хӀалтӀизабичӀого лъикӀаб гьечӀо пасекалда, гъоб соталги чӀегӀерал нилъеда киназдаго лъалеб жо руго, гъоб клещалъул рукъин абула гъолда, гьеб гурин гӀемер-гӀемер унтабиги гъолдасан байбихьула. Гьелцинги бацӀцӀадго чӀезабунани, нилъеца гӀемер дарабиги гьаризе кӀоларо, цинги цӀикӀкӀун-цӀикӀкӀун вашина кьола ругон, гъолъ цӀазеги цӀала, найги полноценный букӀуна, цинги нилъее приятноги букӀуна хӀалтӀизе. Хадубги бокьараб жо буго абизе, основной нилъеца гьаниб бицине ккараб жо буго хӀе бииналъул хӀакъалъулъ. Бищун цӀикӀкӀун кӀвар кьезе ккараб, биуна хӀе, бачӀуна хӀе, гъор хӀе букӀуна цинги рахӀ чӀегӀераб. Цинги гъор цо-цо ботӀролъ гьечӀеб жо гьаниб хъвазе кколеб буго, гьел цинги аб цадахъ росула гьадинабщинаб жо. Гъоб щай гъодиналъунеб, пергаги, дагь хутӀараб гьоцӀоялъул къадарги, прополисги бугеб мехалъ, гъоб биунеб хӀеялда цадахъ. Гъоб чӀегӀерлъула, биараб мехалъги. Бииналда цебе хӀел лъикӀаб буго баналъул полированный габине жанибе яги цӀулал бочкаялъул жанибе тӀуна гъоба жанибе лъимги, обычный лъимха, гъодин танани цо кӀиго къоялъ, хадуб гъоб лъим виливать гьабунани, гъолда гъорлъ бугеб прополисги, чӀегӀерлъиги, чороклъиги гъоркьа гӀемерисеб нахъе уна. Гъоб бацӀцӀадалъун лъугьуна цо. КӀиабизе абунани, бищунго кӀвар кьезе кколеб жо буго хӀе бииналъул лъиналъул хӀакъалъулъ. ГӀемерисез колодецалъа букӀа гъоб чӀараб бакӀараб лъим, гъоб жёсткий букӀуна, гъоб жёсткий лъеца кьерги хисизабула, качественный, некачественный лъугьуна хӀе. Цинги лъикӀаб буго хӀеялъе дождевая вода. ЦӀадул лъим букӀа гъоб, гӀазул лъим букӀа гъоб, биараб гъалъул лъикӀаб цӀвакараб хӀеги лъугьуна, цӀикӀкӀун къадар къватӀибеги бачӀуна. Цинги жибго колодецалъа бакӀарараб гӀурул лъимги бегьулин хъван буго гъоба, гӀурул лъим, ну, жибго цӀадул лъим гӀадин лъикӀ бихьизабун гьечӀоха цоги батӀияб лъим. Жибго посуда, основной кӀвар кьезе кколеб жо. Эмалированный посуда, нержавейкаялъул посуда, бочкаби ругони, парги жаниб кьакъун, бегьула цӀулал посудаги. Гьаб лъабабго посуда буго бихьизабураб жо лъикӀаб. Махъул посуда нилъеца хӀалтӀизабунани хӀе биине, гъолда, хӀеялда гъорлъ рукӀуна руго жирные кислоты, цӀикӀкӀарасеб къадар, гьав жирные кислота металлгун взаимодействовать гьабураб мехалъ, ай жубараб мехалъ, цинги неметалл, металл, гьел нилъее химия къваригӀунаро, гьаниб нилъеца къокъ гьабун, нилъеда бичӀчӀараб къайдалъ бицин, гьеб органический, неорганический химиялъун нилъее щи, гъолъул лъугьунаб буго, цинги металлгун соприкасаться гьабураб мехалъха, жирные кислотаби при соприкосновении къватӀире выделять гьабула буго солал. Цин цӀикӀкӀарасеб солал, гьеб мехалъ гъолъул кьерги затемнять гьабула буго хӀеялъул, гъобги чӀегӀерлъула буго. Гьеб кӀвар кьезе ккараб жо буго гьеб посудаялъулгиха. Хадубги буго гьаниб бихьизабураб температура, гъоб хӀе бииналъе бихьизабураб температура буго 120 градусов. 120 градусалда бащалъиялъ бианани гьеб гӀолеб буго хӀеялъе, гьеб мехалъ гъоб хӀеялъул твёрдостьги лъикӀалъ лъугьунаб буго, ващиналъе самый разги ккола буго гъоб. Хадубги воск цо рамкаялда бихьизабулеб буго 120 грамм, 140 грамм. Цо рамкалъа бихьизабулеб буго средний къагӀидаялъ къватӀиб бачӀунеб хӀе. Цинги биараб мехалъ гъолъул 70% гурони лъугьуна гьечӀо, воскопресс бугонани гъолъ къацӀцӀудеги къацӀцӀун цӀикӀкӀарасеб къацӀцӀад 10%, 15% тӀаде цӀикӀкӀине рес буго. Цинги цоги букӀана гъоба батӀи-батӀиял жал журай. Гьеб серный кислота вашего бегьулареб жо буго, ну, жубала гъоб кьер лъикӀалъ лъугьинейинги абун гӀемерисез лъазе букӀине бицунеб жо буго, цев опасный жоги буго. Квералда тӀинкӀананиги, ратӀлиде тӀинкӀаниги гъолъ бухӀула. Элъ бихьизабураб буго цо столовая ложка на 1 килограмм воска. ТӀинкӀанани бягьабун гьавулеб мехалъ, гъолъги гъолъул лъикӀаб кьер бачӀинабула буго перекись водородалъ. Цинги цоги буго, цоги кӀвар кьун хал гьабизе кколеб жо гъоб хӀе букӀине кканани цӀвакараб гвангъаралъун, гъоб укутывать гьабизе ккола. Ва тӀад юргъан банги хин гьабизе ккола, цо кӀиго къоялъ гъолъул процесс букӀунеб хӀалалъ медленный остываниялъулха. Гъоб дагьдаккун, дагьдаккун цӀорорабгӀан гъолъул кьерги бачӀуна, чорокал фракциябиги гъорлъа уна, гъоб хӀеги гвангъаралъ лъугьуна. Гьебги кӀвар кьезе ккараб жо буго. Гъоб медленно остывать гьабурабгӀан. Хехго остывать гьабураб мехалъ гъоб кьватӀизеги кьватӀула, гъолъул кьерги хисула буго гъолдалъун. Цинги цоги гьаниб лъазе ккараб жо буго, жибго хӀеги бокьараб сушки цӀунулеб мехалъ, гъолъие лъикӀаб жо буго 10 градусов Цельсий ниже, нижняя температураха, цӀорораб температура 10 градусов Цельсий бугонани, гьеб мехалъ мольги бухӀунаро особо, гъоб хӀе цӀунизеги бигьаяб буго. Нехе бачӀараб хӀеялъул букӀуна гьаниб тӀад слой букӀуналда хурараб гӀадинан молалъ хвезабун биараб хӀеялъул цинги. Гъоб буго гъолъул основной гъолъул чороклъи, гъоб цӀунизе лъачӀого букӀунеб жо. Гъоб молалъ всё равно нужеда кколеб батани, гьаб хӀе молалъ хвезабуларин, гьабги хвезабулеб. Гъоб хинаб бакӀалда танани, всё равно гъоба гъорлъги букӀунеб цо-цо хӀе гъодинаб чорокаб. Цинги хӀе жибго, гьаб кӀиго батӀияб хӀе буго. Гьалаб хӀе буго маххул посудал жаниб бижараб, биараб, металлгун соприкасаться гьабун лъугьараб хӀе буго гьабаб. Биккулищха чӀегӀерлъи. Гьадинабго хӀе лъугьинабизе кӀола, гъоб дица абураб шартӀал цӀунани, мисалалъе, дождевой лъимги кьунани, цинги тӀунани, гьединго эмалированный посуда букӀан, нержавейкалъул посуда букӀан, гъобги бугонани, лъабабилеб цинги укутывать гьабунани, бахчанани гьаб жо, гьалаб лъабалдалъунго гьадинаб гвангъараб цӀвакараб хӀе бачӀинабизе кӀола бокьахъе. ХӀеги батӀабизе лъала, гьалан жанир рукӀуна кристаллал мелкозернистый рукӀа, зернистый рукӀа, гьанаб кристаллал лъугьине ккола биараб хӀеялъул бацӀцӀадаб хӀе бугонани. Чорокаб хӀеялъул букӀуна гьанаб гвангвангун тӀаса букӀуна гъоб, бекараб мехалъ гьанаб матӀу гӀадин букӀуна, жанисан парафин жубараб букӀа гъоб, канифол жубараб букӀа гъоб, бокьарал химикатал жубараб букӀа гъоб, цинги гъодин лъала хӀе батӀа гьабизеги. Цинги удельный вес бокьана нужее лъазе, мисалалъе, нужехъе буго вашина босананиги, хӀе бугонаниги, удельный вес гъолъул лъала 44 градусный, винный спиртги босун гъубе жанибе реханани, вашинаялъул кесек бакӀаризеги бакӀарун, яги гъодинабго къадаралъул парафин жубараб вашиналъул реханани, гьаб парафин жубараб вашина тӀаде бачӀуна, цинги жибго хӀе бацӀцӀадаб хӀе гъоркье уна. Удельный вес лъазе кканани, гьедин тӀалаб гьез кӀола, гьеб буго бигьаяб къагӀида. Лъала вет лабораториязда, нужее лъазе къваригӀанани бацӀцӀадаб къагӀида лъазе бокьананиха. Жибго гъорлъ журал гӀемер-гӀемер батӀиял жал рукӀуна, церезинила, цинги стеаринила, канифолила, цинги парафинила, гӀемер-гӀемер жал журал гъорлъе. Цояз бицунеб букӀана, дуе дун Россиялде араб мехалъ, фурцелин жубан буго гъолда гъорлъ. Фурцелин абун гьеб гъоб жубараб мехалъ, гъолъул лъугьунеб буго, цинги фуранол батун буго гъолъул обследование гьабизе кьураб мехалъ, фуранол абураб химияха щибизе гъоб, гъоз хӀе биизабизе ккараб мехалъ, 120 градусов багӀариги кьун, гъолда гъорлъ ругел гнилцаби хвезаризе, гъоз гъоб 4-5 сагӀаталъ биинабизе ккола гъоб гнилец бацӀцӀад гьабизе букӀине гнилцаласа. Гьеб мехалъ гъоз гъоб бигьаяб къагӀида 5 сагӀаталъ хӀалтӀизе гъозе щибизеха, жубан фурцелингун, хадуб гъолъул гъолеб химикатги лъугьине абун, хехаб къагӀидалъ гъоб гнилец холеб къагӀида абун. Цинги Аллагьас нилъеда киназдаго баракат лъеги. АлхӀамдулиллагь, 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 Аллагьасе рецц бугоха. Аллагьас Къуръаналда жаниб жиндир бисмиллагьил цӀарги лъун, цинги жододе вахӀюги рещтӀараб, гьеб нахъанлъи гьабиялда нилъ хурхинарурав Аллагьасе рецц буго. Гъоб нахъанлъи гьабизе нилъ лъугьараб заманаялда, нилъеда нилъго рукӀа-рахъине кколеб куцги, нилъ тӀоцере бусурзаби руголъул, бусурманлъиялда жаниб гъоб щиб жо бугебалиги, гъодинаб жоялъул дицаго бицине гьав Мунаса Бадрудин хӀажияса цебе ихтиярияв чи гьечӀоха дун. Цинги гьаб наязул хӀакъалъулъ бицине кканиги, гьав Харакиса ХӀасанде цеве гъосул ученик, гъосул жо бицине гӀедегӀансев ихтияр бугев чи кинго гьечӀониги. Гьанже нилъ гьанир данделъун руголъул, нилъ аб жоялда Аллагьас хурхинарун руголъул, алхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц буго жеги цоги нухалда. Нилъ гьаб гьадинаб хирияб, гьадинаб тӀадегӀанаб жоялда хурхине гьабурав Аллагьасе рецц буго, цинги ал гӀалимзабиги ругеб бакӀалда, нилъеда жо малъизе лъалел гӀадамалги ругеб бакӀалда, гьезда сорухъ нилъ рижарав Аллагьасе рецц буго. Гъолдаса нилъеца, цӀакъ кутакалда гъол ругеб заманаялда нилъеца пайда босичӀого гъоб биччан танани, гъоб нилъее хадуб-хадуб, хадур лъугьаниги щочӀого букӀинеги бегьула. Дица 2000 абилеб соналъ ккана дун гьаб нахъанлъи гьабиялда байбихьи гьабизе гьеле цебе. Рокъор дагьа-дагьа кӀи-кӀи лъаб-лъаб гуро, най букӀун гурого, цересел умумул нахъаби дир рукӀинчӀо, най рокъоб камун букӀинчӀо кӀудиясуласа бахъараб. Гьанже гъоб гьабизе лъугьараб заманалда, цӀехолдизе лъугьараб мехалъ ХӀасангунги дун цо щуго-анлъго соналдаса гурого данделъичӀого, дида гъол нахъабазда гьикъараб мехалъ, цоцазда гъоз жо бицунаги гьечӀеб мехалъ дида кколеб букӀана, гъол нахъаби кутакалда цоцазе рокьуларел гӀадамал ругилан абун. Гъол Харакиса ХӀасангунги данделъарав, Ансалдаса цо ХӀасанил абурав чигун данделъана, цинги цоги-цоги гӀурусалъе ккана, гьеб мехалъ лъана дида гъол нахъаби цоцазе рокьуларел рукӀун гьечӀо гъол, гъол рукӀун руго цоцазда гъол нахъанлъи малъизе лъаларел. Гьаниб магӀарухъ кинабниги гьабулебщинаб жо, боцӀиги магӀарулаца магӀарухъ боцӀи хьихьун буго, боцӀуса хьихьун буго авлахъал гӀадамал чагӀи. МагӀарухъ магӀарулаца найги хьихьула буго, гъолъ хӀай бугел чагӀи найца хьихьун руго гъол. Аллагьасе рецц бугоха нилъ гъоб най хӀалтӀизабизе лъалел гӀадамал нилъеда сорухъ ругеб бала рижун ругеб мехалъ, гьанже нилъеда тӀалъун буго, нилъеда хьул лъолел гӀадамазе ал гӀолохъабаз бицунеб къагӀидаялда химикаталдасаги бацӀцӀадаб, цинги цойги гӀадамал жинда рекъолареб жоялдасаги бацӀцӀадаб гъоб гьоцӀо бахъизе нилъ ругьунлъизе, ал гӀалимзабаздаги цӀехун. Цинги гьоле пачалихъалъул гъоб лъимал цӀализариялда хӀалтӀи гьабулев ГӀабдусамадги нилъеда гьоркьов вуго, 50 соналъ нахъанлъиялда тӀад хӀалтӀиги гьабурав, гӀараб гӀелмуги лъалев, гӀелмуялда жаниб гъолъул хӀакъикъатги лъалев Бадрудин хӀажиги нилъеда гьоркьов вуго, цинги гьав Дагъистаналдаго машгьурав тӀибитӀарав Харгиса ХӀасанги нилъеда гьоркьов вугеб заманалда, нилъеца гьанжего гьанжениги гьаб къокъа, гьитӀинаб къокъа буго гьаб Дагъистаналъе. Гьаб Дагъистаналда гьаб къокъала гьоркьор ругездаса гӀемерал руго, гьаб къокъала гьоркьорги гьечӀел. ГӀемераб нахъанлъиги жоца гьабулел, гьабизеги лъалел. Цинги гъозухъ гьал нилъеца хӀалтӀизарулел телефонал хӀалтӀизе гьарула гьечӀого, жедаго хӀалтӀизаризе лъаларила, лъала гьечӀила гъол, цӀакъазе лъала гьечӀила цоги жо, батӀи-батӀи багьанабиги ратунха. Гьанже гъол гъодин нилъеда гьоркьоб гьечӀеб мехалъ, гъоб группаялда жанир нилъехъ гӀенеккун, цинги нилъее гъоб лъикӀатӀого жо бицуна гъол гьечӀеб заманаялда, гьанже гьадинал данделъабадасан нилъеца пайда босизе кколаха, чара гьечӀого, гӀаммаб кинабго халкъалъе пайда щолеб нилъеда гьоркьор ругеязеги гьечӀеязегиха. Гьанже гьединалдасан нилъеда лъачӀого чара гьечӀеб жадасан, дида бихьулаха, Бадрудин хӀажиясда нуж разилъани, нужер цо дида абулеб букӀин дордор цояса, цоги нухала асда гьикъилаха, гьаб динул исламалда жаниб аб нахъанлъи щиб жо кколебилан абун нилъедаги лъазе букӀинаха, нилъ ругелъул гъола хурхарал чагӀи. Цинги нилъеда гӀалимчияс бициниги бицун, нилъеда рагӀараб къагӀидалда цоги-цогидазеги нилъеца гъоб цебехун кьезе бугине. Цойги гӀалимчиясасан пайда босичӀого, гьаб сагӀатала нилъее чара гьечӀеб, нилъеца нилъедаго гьоркьоб дандбазе лъугьараб мехалъ, гъоб гӀисинал гӀалимзабадасаги, цо-цо чияс, цо-цо чиясдаса гьикъуналдасаги гъоб нилъер найил гьоцӀоялда закагӀат кколебищ гъоб? Гъобги гьикъизе кколаха гъолъул доктор, гъолъул гӀалимчи, гъолъул нахъанасда кколеб батани, нилъеца гъоб гьабизе бугине, кколеб батичӀони, нилъеца гъоб гьабичӀого тезе бугинаха гъолъул дохтурасе цӀехезе ккеларищ гъоб. Цинги гьаб абилебги суал бугоха нилъер, гьаб нахъаби руго, дида гӀемер заманалъ азда гьоркьор хӀалтӀараб мехалъ, батӀи-батӀи гӀурус ракьалиги щвана, гьаниса гӀедиги хӀалтӀана, гӀурусал руго гӀемерал. Гьагъаб нилъее гьанже гьаб ахирисеб 50 соналъул унтилъун ккун буго, гъоб наязе гъоб чакар кьей кьункӀутӀи, гъоб нилъер бакӀалде гьоцӀо босизе вачӀарав вугониги, нилъ киб бакӀалда данделъараб бакӀалда бугониги, нилъее нахъанасе кьолеб суал буго гьагъаб жоялда тӀасан. Гьагъабги шаригӀатги лъалев, найги лъалев гӀалимчияс нилъеда бицараб мехалъ, нилъеца гъоб жо нилъеда цӀехарасдаги бицин нилъеда лъалеб бугонани, гъолда хадурги гӀунтӀарал гъолъул бичӀчӀи бугел гӀадамаца нилъеда абулеб буго, гъоб найила щибниги чакарги кьечӀого, гъобги хӀалтӀизе гьабичӀого, гьал азар-азар миллионал сонабаца хӀалтӀулаб букӀанила, гъолъие гъоб хӀажалъулеги букӀинчӀила. Цинги гъолъие гъол химический дарабиги къарагӀунел рукӀинчӀила, амма гъола нахъ гӀунтӀарал чагӀаца бицунеб буго нилъеда, гъоб нилъ гъоб гьабизе бажарулел чагӀиги ругоха гьанир, гъоб гьабулел гӀадамалги руго, рацӀцӀалал чагӀиги руго, гъол цинги гъодин рукӀинала бан. Гъоб халкъалда рагӀизе ккани, халкъалда бихьизе ккани, эласаги гъоб халкъ нилъеда божизе кканиха, гъоб жинда бицунев нахъанасда лъазе ккола бугоха гъоб, жинца битӀун бицине гъов, жинда гьикъулев чиясе гъосда вагъизе лъугьинчӀого, гъосие цинги гӀадлу гьабизе лъугьинчӀого, гъоб битӀараб жаваб кьезе лъазе ккола буго нахъанасда. Гъоб нахъанасда аманат бижизе ккани, пчеловодасда аманат бижизе ккани, медоедасул гьаб жо къваригӀун буго гьанже. Бадрудин хӀажи, гьанже мун тӀаса лъугьа цо гьеб суал кьезе, кигӀан бер захӀмалъаниги. Исламалда жаниб гьанже аб нахъанлъиялъул къимат нилъеца гьабулеб бугеб жоялъулги щиб жо гьаб хӀасил бугебали, бокьилаан хадураса рагӀизе. Дуца цӀехола буго нахъанлъиялъул, щибила нахъанлъи. Масала, дица гъолъие щиб жаваб кьеян нужее. Гьанже гъо нилъер хирияв Расулас абураб буго, цохӀониги авараг гьечӀила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кинабги жинца бихьи гьабичӀебин. БатӀалъи щиб буго? Гъо нахъанлъиги гъого бихьи буго, боцӀи бугелъулго, рохӀчӀаголъи буго. ХӀатта Аллагьас гъо хира гьавун бугечӀеб анани гъо, гъолъул цӀаралда гъо суратги рещтӀулароан. Гъо Аллагьас гъо, масала, Суратул Бакъарат абун буго, Суратул Намлин буго, Суратул НахӀлин буго, жиб-жиб рохӀчӀаголъиялъул цӀаралда суратал рещтӀун буго. Гьагъал цӀарал лъоларо, Гьагъаб бакӀалда жаниб нилъее цо хал гьабизе, босизе гъоба жаниб цо хӀикмат гьечӀонани. Гъо хӀикмат кинаб букӀина гъоба? Гъо хӀикмат гъоба букӀина, гъо Аллагьасул хӀалкӀолъи, гъо Аллагь жиго вукӀин, гъо жиго цохӀо вукӀин, жинца бихьизабулеб хӀикмат, гьагъба жанисин босизе. Гьедин буго гъоб Сурату НахӀлиги буго, гьанже хӀатта гъоб, дица гъоб цебесеб кӀалъаялда гъоб Къуръаналъул аят цӀаличӀонаниги, дова бугеб жо, цо гӀамма къагӀидалъул магӀна бицана дица. Гъодиналъунги вахӀюн абулеб гуро гъоб, вахӀю гъоб хӀайваналда букӀунаро, гъоб вахӀю инсанасда гуро букӀунаро, аварагзабазда рещтӀунеб жо вахӀю гъоб, гъолъул рекӀелъ Аллагьас ккезабуна гъоб, рекӀелъе тӀамуна гъоб. Наялда. Гъодинаб къагӀидалъ гъоб бицула гъоб. Гьанже гъодинаб къагӀидалъ Аллагьасул рахъалъан, Аллагьасулго гъодинаб хурхенги бухьенги гьечӀеб жо букӀарани, нилъедаго гъоди хӀалтӀизабунги бажаризе бугечӀила гъоб. Цо гьединаб буго. Гьанже гъоб найихъанлъи гьабиялъул суаласа бачӀидалха гьаб. Гъоб найихъанлъи буго, гьагъадин Аллагьас хираги гьабун, жиндир цӀаралда суратги рещтӀараб боцӀиялъул гӀадлу гьабулеб буго. Гьалда хадуб лъугьун буго. Жиндиего гьаб дуниялда магӀишат гьабизе ккелаха, нилъ магӀишат гьабизеги, лъимал хьихьизеги, гъозе напакъа кьезеги, гъоб кинабго жоялъе гъоб боцӀи гьаб дуниял нилъеца гӀуцӀизе бижун буго Аллагьас. Гъоб дица цебе бицана, гъоб дуниял тӀаса гъоркьаги жо гьаб гӀадада бижун гуро гъоб. Инсанасе гӀакълуги кьун буго, гъоб гӀилмуялъе гъосе гьунарги кьун буго. Щай гъоб кинабго жинца бижараб, гьаб кинабго гъоб балъголъи гъос къватӀибе бачине, загьирлъизе, ахир къадги гъос жив вукӀиналде рачӀине. Гьагъадин къагӀида буго гъолъул. Гьанже гьаб наялда хӀалтӀиги, нилъеца гьабулебщинаб хӀалтӀабазда гьоркьосан, дица абулаха, гьаб бищунго цебесеб къайда букӀина. Гъоб кинабго жоялъул шартӀ бугоха жинца гьабулеб жо бацӀцӀадго гьаби. Жинца гьабулеб жо, гъоб нилъер шаргӀалда бегьулареб жо гьоркьоб биччачӀого, ай гъоб нилъер аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цо нилъер закон буго гъоб нилъер шаргӀалъул, ла дарара ва ла дирара инан. Дуца дуегоги гьабуге зарал, дуца цогидазеги гьабуге зарал. Гъоб жиндиего зарал букӀине хӀалги гьечӀого, цогидал гӀадамазеги зарал букӀине хӀал гьечӀого, гьагъа жинца хӀалтӀизабулеб ва рухӀчӀаголъиялда гурхӀел буго Аллагьас гьалда, хӀатта гъоб хъулеб мехалъин гурхӀел. Гьаб кинабго жоялда, гьаб кинабго жо данде-гъандеги бачун, гьагъадинаб къагӀидаялъ хӀалтӀи гьабунани, гьаласа бацӀцӀадабги, гьаласа баракатаб хӀалтӀи щиб букӀила цо. Цоги цо гьадинаб жоги абила дица. Дие суал кьуна, цо букӀана, гъо суал кьезе ккарабги букӀана, гъо заманха, цо биха-бичараб заман букӀана. Гьан нуж дила цӀаларал чагӀи кинабго найихъабилъун щайила нуж ругелин абун. Гьанже дие суал кьурав чияс ракӀалда ккана, гъо, ниж цӀаларал чагӀи, рохь-рохьореги рахчизеги рахчун, цо батӀайиса хӀалтӀулел чагӀи ругин абун. Гъо нухдаса кӀалъалев вукӀана гъо дие суал кьурав чи. Дица гьасда абуна, валлагь, гьанже дуе суалалъе жаваб кьезе дида кӀоларин, цо дирго букӀунеб жо бицунин дица. Дун гьадаб наги бачун, дов рохь вугониги, гӀалхудаги араб мехалъ, дир черх гӀодоб биччалеб, дир пикру гӀодоб биччалеб. Дун цо дагьаб хӀалхьи-рахӀаталде вачӀунин, дир цинги дуниялалъулги Аллагьасул кинабго жоялъул пикру гьабизе регӀун вукӀунин дун. Гьададинаб парахалъи бачӀунин дие дова, гьадаб парахалъи дие рокъоб букӀунарин. Дун доб парахалъиялъе гӀоло унин, дов наги бачун къватӀивейин абун. Гьанже гьас абун дуда абизе жо жинда гьечӀилан абун. Гьанже гьаб дица гьабги щай бицунеб гьаб? Гьаб найихъаби гъура ругеб мехалъ, гьал руго парахатго, эркенго. Гьаз доб боцӀи хьихьулел чагӀазул гӀадинаб хъубал ретӀел гьазул букӀунаро, хъублъи гъо букӀунаро, щибго жо гьазул букӀунаро. Гьаб буго бацӀцӀадаб ретӀел, тӀад халгӀатаги ретӀел гӀадинал чагӀи рукӀуна, бацӀцӀалъиялда рукӀуна. Гьаб бакӀалда жинца гьабулеб гьагъаб наязулги, гьабулеб суннуги пикруги гьабун, жибго гъо дагьа-дагьа гьоркьо-гьоркьоса гӀаги, гъо Аллагьги ракӀалде щвезе гьавун, дов Аллагьасдехун хӀузурги гьабун, досулго бухьенги гьабун. Гъос ХӀалтӀи байбихьулеб мехалъ бисмиллагьги бахъун, нал тӀаларалда мехалъги бисмилла, Аллагь БетӀергьан, гьабгощинаб нигӀматги, гьабгощинаб жо дуца дие кьун буха, дуе рецц буха, БетӀергьан Аллагьин абун, гьагъадинаб къагӀидалъ гъоженцаго живго гьагъав чияс. Гъодин гъоженца жиндиего тарбия кьунани, гьагъав чи, гьагъаб наязда хӀалтӀулаго кидаго Аллагьгун вухькун вукӀуна гъов. Ва Аллагьгун вухькун вугев чи, Аллагьгун цадахъ вугев чи, гъогун цадахъ Аллагь вугичӀого рес гьечӀо. Гъов чӀванкъудун Къуръаналда абун буго: «وهو معكم أين ما كنتم». Дов Аллагь нужул цадахъ вуго нуж кир ругонани. Дов Аллагь нилъул цадахъ вугелъул нилъги рукӀаха Аллагьгун цадахъ. Цо, дица гьагъадин абилаха, гьаб найихъанлъи хӀалтӀиялъул рахъалъа, цогидаб хӀалтӀиялдасан дие кколаго найихъанлъиялъул хӀалтӀи магӀишаталъе букӀа, Аллагьасе дин-гӀибадат гьабизе букӀа, жибго сундуеги санагӀалъуги хӀалтӀи бугин. ТӀоцеялъе ихдал на облёталде бахъаралса гьабилаха ревизия, яни нал щи къадар бугеб, щи рамка бугеб, матка бугищ, гьебги гьабун, гьеб тӀалакъан, гьедин хӀалтӀизе тезе кколаха, кӀванагӀан къваридги гьай кколаха, гьебмехалъ хинги гьабизе кколаха. Гьанже гьелдаса хадуб хӀаракат бахъизе ккола щуго рамкала лъолеб тӀинчӀ лъабго рамкала лъезе тӀамизеха матка. Гьебмехалъ маткалъ 1000 хоно лъолев вугони ихдал, доб 1000 лъезе биччачӀого, цо 700 лъун гъола ограничить гьабун чӀолеб хӀал гьабунани, лъикӀаб букӀунаха гъоб гӀумачӀунеб, воспитать гьайзе бугеб тӀинчӀалъе. Щайгурелъул гъоб 1000-ялъе кьолеб кванайилуха гьанже гъоб кинабго витаминалгиха, кинабго гъоб воспитать гьабизе кколеб куцай ишха гъоб воспиталкаца гъоб тӀинчӀалъеха, гъоб 700 воспитать гьабизеха, 1000 гьабичӀого, гъоб полноценный хӀисабала кинабго витаминги гӀун, кинабго жой гӀун, гъоб нилъер тӀоцелъ бачӀунеб поколение, найл къватӀибе бачӀунеб тӀоцеб поколение кормить гьабураб, кинабго жо гӀураб, гьебмехалъ гьединаб иммунитетги бугеб, рухӀаб на къватӀибе бачӀине. Гъоб тӀоцеб поколение гъодин къватӀибе бачӀаралса, гъоб найицаги хадусеб бачӀунеб жиб-жиб поколение гъодинаб рухӀаб, нилъее пайдайги бугеб, кигӀан рикӀкӀад боржананиги, гьоцӀоги бачӀунеб, гьоцӀоги баччизе кӀолеб, тӀабигӀаталъул гӀиси-бикъинаб унтабаз дандеги чӀезе кӀолеб гьединаб на гӀеза гӀолаха, гьел гьединал гьабунани. Гъол рамказдаги ихдал межрамочный пространство 8-9 миллиметрале бачанани лъикӀаб букӀунаха гъоб, гъолъи бигьалъи букӀине гъва жани хинлъиги чӀезабизе, гьебмехалъ гъолъул расходги дагьлъизе, гьедина жазда тӀачӀей гьавунани, ихдал на лъикӀ бачӀунаха къватӀи, гъоб ихдал лъикӀ бачӀараб найица нилъее гьоцӀоги бачӀунаха. Гьанже мисалалъе босанани, гъоб щуго рамкида теялса, гъоб лъабго рамкида гӀезавра гъумна, гъоб маткалъ гъоб хоноги лъола, гьоркьоса ячейка камизе течӀогоха, гьоркьоб бакӀ течӀого. Гъоб щуго рамкала къинлъаризе танани гъоб, найида гъоб кинабго букӀине кколеб хӀисабалда хинги гьайзе кӀоларо, гъоб гьоркьо жиб-жиб нагагь хутӀананиха гъоб маткалъ сеять гьайчӀого, гъоб ихдал, гъоб ячейкада жанир ругел гъоб цо ячейкал жанир тӀинчӀ гьечӀонани, сверун бугеб гъоб анлъабго ячейкал жаниб бугеб тӀинчӀги загӀипаб бахъула гъоб, ва температураги чӀун букӀунаро ва цогиябги чӀун букӀунаро, гьелъ гъоб нахълули-нахълули букӀуна. Гьединаб бугоха гьеб ихдал развитиялъул, гьеб мехалъ гьел гьабулел чурабилан нилъеца цӀар лъун бугелъулха, горький полин букӀанигиха, перецалъул букӀаниги, хвейный досундал букӀананиги, гьезул отварал гьабун, медовый ситала гьел жал ихдалги развитиялъе кьезе лъикӀаб бугоха. Гъоб найца гьавли хӀалтӀи бу нилъер мурад нахъе боси, гурищха? Гьаб назе кумек гьайзе. Гъоб назе кумек гьавла, гъоб имитировать гьайзе ккола. Гьагъаб жо биххизе ккола, гьагъаб жо биххизавла. 72 гъоб гьоцӀо гьечӀезе бицунев дица. Гъосул гъаб тӀехьала хъван бугеб къагӀидала. 72 кило чакарала тӀаде, гьаларалъинал тӀаде тӀай ккола гьагъаб чакар бай ккола, гьаларалъиналде. Гьанже гъола тӀаде чӀвазе ккола 4 килограмм гьацӀдал. Гъола тӀаде тӀай ккола цо-цо килояле кӀи-кӀи капли уксусалъул. 38 градус температура бугеали, гьагъаб жо чӀезай ккола дуца багъариги багъарун зама-заманаялъа анкьго-анкьго къоялъ. Гьагъали, вац, инвентарьза сахар. Инвертировать гьабула. Гьелха инвертировать гьабула. Гьебмехалъ гьагъаб сахарозайил оле жо, наце кӀалиги босун гъо биххи кколаро, уже дуй назе кумек щвана гъо. БичӀчӀанищ? Гьагъаб ихдал гъоб дуца кьуни гъоб жибгоха. Гьагъаб хӀалтӀи гьавго на нахълъула, хасират гъосул уже жировой гъологъоркули къаркъалаца къватӀи ун букӀуна жо. Гъоб хӀалтӀи гьавго дагьаги хола гъо. Гъоб цӀикӀкӀун жо кье буго загьру ихдал. Дица цо дир гьалмагълъи буго дова Рыбинскиял. Дой ахӀулев дов гьалмагъасухъеха исана кинил ара наял хасил тӀайинилан. Хасил тӀайини най кин ун батананиги, гьагъаб буго ихдал налъул развитие щолеб къагӀида. Гъос авна лъабго корпусал анила. Среднеб чан килограммил гьикъана, по 5 килограммил авна. Машалла. Гьанже расчёт гьай нужецаго. Нилъ рукӀуна гъол тӀули рикӀкӀуне, гьани лъабго рамка, дугьалъ ункъо рамка, гьани щуго рамка гьитӀун, 100 тӀалавгила гъол тӀули рикӀкӀуна. ТӀули рикӀкӀуна нуца, лъабго тӀалалъул цо-цоги гьай, камила тӀулиги ритӀе гъой, 20 тӀаласа 5 тонна гьацӀалги яхъе. Гьагъале ихдал развитие. МухӀаммад ГӀисаул жо битӀарав гъол жал гьавунаниха гъол, риххалиги гъва гъортлъуго цинги, цоги гъва гъортлъуго ккола мичӀ. МичӀала гъортлъуго кутакала гӀемераб магний. Гьагъа мичӀалъул хьоналаги гъо бищунго. Гьагъа магний дагьлъиялъ наялъул къаркъалала гъоркь гьагъаб аскосферозалъе рес кьолев вуго багъаризе. Бищун лъикӀаб гьоцӀо буго калиандралъул, хадусе лъикӀаб буго гьаб верблюжья колючкаялъул, гьагъадина къиматалги руго гъоб гьацӀцӀай кьолеха. Гъоб верблюжья колючка гъоб жвала, калиандралъул гьоцӀоялда гъоркь буго гъол кутакала цӀикӀкӀараб къадал гъол жазулха, эфирный маслазул. Гъоб гьаб цо группаде гачӀун ана рехуха, медовый ситалда гъоркьлъи гьарун, дараби кьунанила гьоцӀоялъул къуваталъ гъоб хвезавулигинго. Гьанже дуца гьеб бакӀалда бице, гъоб инвертировать гьабураб сиропалда гъоркьлъиги гьануш кьеле гъол дараби, медовый ситалда гъоркьлъиги гьануш кьун лъие букӀине. Жибго чакаралда. Гьани халая. Гьагъаб фумагелин бер авлев вечӀиш, гьагъаб жо кьезе ккола только чакаралъул лъимала гъоркь. Гьагъадин литературала хъван. Инвертировать гьабунищ, гьабичӀунищ? Гуро. Гьагъаб фумагелин гьечӀищха, фумагелин бе дуца ихдал кьолаха, кьоларищха, киназ гьукьолел кьечӀо бегьиги гьуларо гъо. Амма цӀакъ хира гьав нилъ инжитги гьолел руго, жакъа 6000-го иш, 6000 гъурщали вукӀараб жо, бахун буго 17 иш ахиран, цӀакъ цӀикӀ хира гьавун. Гьагъаб жо кьей ккола только чакаралъул лъимала. Гъолъул хвезал, а цогиялъулха, дуца кьолев вугин гьанчи гъоб гнилецалъе, гъола гъоркь кьезе гъоб бокьарал кье гъоб батӀалъи гьечӀо. Гнилецалъе гьула, цоги-цоги гъунтиязе гьула, цинги на развитие гъоб устар багъа-каринезе вугоне гьула, гъоб бокьухъин кьезе гьула. Гьале гьагъаб фумагелин бегьуларо, гьагъаб фумагелиналъул действие хвезавула гьагъаб гьоцӀоялъ. Хасан, цоги суал буго. Гъоб цо группаялда букӀана гъоб абулеб, шакар лъикӀаб бугила намного гьоцӀоялдаса наязе кьезе ихдалайилан. Гьани халая, цо профессор вачӀунго гӀемер гъой университеталиха, гъо студенталги данде гьавун гъос бицунев цинги, гъоб риди цӀакъ вугилаха, рахьаласа цӀакъ вугила риди, тӀорахьаласа цӀакъ вугила, цинги нисуаласа цӀакъ вугила, ридиялъул кьибахъали, ва цо перекъердаги вукӀунго, студентас авлев, да, это верно, да, это верно авлев вукӀунго гъосул кӀалъаялиха. Гьанчи асда интерес ккейккун, цинги гъо ахӀун гъо профессорас аскӀуе. Я гъадин гьаб гьадин авлев вукӀани дуда батӀияб тӀокӀаб жуйищил лъалел уйин авму, лъалел авму, гъоб риди гьекъани я хӀатӀал квачаларел, я руччазе къватӀи вахъуна, гъол хӀатӀал квачараха вергъан эхеде цӀан толарогоха. БичӀчӀарай. Гьедина жуха дир росул. Риди лъияб букӀунаро. ГьоцӀо лъикӀаб букӀуна. ГӀалайгьи вассалам авараг ун тарахала, Жабраил малаик вачӀунго гьоцӀоги цӀибилги осун. Дуца хӀисаб гьабе. Амма гьоцӀо букӀине кколаха, например, гьадаб гьоцӀоялъ чанги ихдал нахъвезолиги гьоцӀо буго. Щай отравление жо гьагъаб жани ккараб тӀулухъи букӀун, хвезавунха. Дида цо гьалмагъас бихьизавуна, гьадин букӀана гъосул гъов. Ну, наял росизе букӀана Кисловодске. Дица цо 10 тӀалаб босула, 4-5 соналъ жани цо нухалаха, 10 пакет. Гьагъа боси арахала, цинги гъоб жоялъ бихьизавулев вукӀана, цӀакъ буччарана вукӀана цӀураха. Гъоб суратал бихьиха, гъоб сихъе бачӀа. Гьанже дуе щварахала, гъоб ункъо рамкала букӀинчӀо кӀиго рамкалъе цингина. Дица гьасда бихьизавулев гьаб жо щиб жойилан вуха цинги. Эб дила цо кӀиго моцӀалъан бачӀунел авна гъосин, хай кӀиго моцӀалъа гурлъи дие гъо къварагӀун буго, дие гъо къварагӀун буго ихдалали. Гъо чияс авна цинги жиндица дила гьагъа матка гъоб жо гъо отводказе, гьагъаб гьоцӀо кьурахъала загӀиплъанила, гъос рихьи вачана дун, цее хвеги хван бан букӀанана, гъоб тӀаса жоги хъарсулъун вукӀана рагӀа-рагӀала рамка. Гьагъаб гьоцӀо отравить гьавураб букӀун бугилаха, отравка гъоркье ккараб букӀун бугила. Гьебги буха ва, ну, цинги нилъеца дуаса босунги кьола гъоб гьоцӀо, цинги, ну, например, дица гьоцӀо гьедин кьола, дирго рамкай рукӀуна, щиватуни гьоркьорлъи, гьоркьорлъун лъолаха хьилала. Гьанже байбихьулев чиясе гъосул гъоб гарамниги лъай гьечӀонани, наязул досилъи кӀого тӀалалтӀас байбихьизе. Возрасталдаги вахара, гӀемер тӀалагун хӀалтӀизеги хӀалтӀарав чиясеги тӀулби гьарис лъикӀ руго. Досие гъоб перестроиться гьаризе кутакал захӀмалъула. Каседе павильоназул хӀалтӀи гьабулеб къагӀида батӀияб буго. Дагьа, цо дагьа гъоб наихъанлъиялъул гӀелмуги щвара, жегиги тӀубанго гӀучӀи къачӀи чиясе лъикӀ буго, жиндирго рекъара, жиндирго гӀамалалда рекъара къагӀида жинцаго тӀаса бищизе. Гъос бокьани тӀолби рищи, бокьани кассетный павильон бищи, досул буги ресалда рекъон гьабунани лъикӀ буго. Гъов Шамил имам, рахӀимагьуллагь, цӀехун бугоха, кина ярагъила бищунго лъикӀ бугеб рагъулъ. Дас абурайила, нужехъ кодоб буги ярагъ бугила лъикӀа. Гьадаб нилъер бугеб ресалдаги рекъон гьабун, долде рекъон хӀалтӀананиги, кинаб букӀананиги, тӀолби рукӀананиги, павильон рукӀананиги, дов чияс доб хӀалтӀизабула, гъосул жиндаго, жиндихунго балагьизе ккола гъос кинаб жиндир рес бугебалиха. Чанги наихъан вуго кассетный павильон тун батӀи жо къабул гьабуларе. Диги бокьула кутакал кассетный павильон. Ну, гъулда жани гьабулеб хӀалтӀи, гъулъул цо дагьаб батӀи разница буго, гъол тӀалалда жани гьабулеб. Основной разница гъоб сунда сун бачӀунеб цӀеханани, гъоб микроклимат чӀезабизе ккола тӀалалда жани. Гьагъаб микроклимат чӀезабизе лъазе ккола гъоб кассетный павильоналда жанигиха. Кассетный павильоналъул буго хаслъи, гъолъул букӀуна общий махӀ, общий хинлъи букӀуна гъолъул, гъолъул гьагъаб гьаракь букӀуна общий. Дугьакъалда цо хьитӀаб буги тӀалалъул, матка хъококьи араб бугунани, гъважани расплодги бугунани, гъоб цо гъолъул мадугьалихъ буги, хъококьи инчӀи матка бугунани, гъолда жани расплод гьечӀунани, гъо маткалъе къвадиги боржун жани бачӀун хъококьи ини кутакал захӀмалъула. Гьагъа матка гьаб хьитӀаб буги махӀалъ махсарде ккун, гъоб наялъ чӀвала. Гьадин цо тонкостави рукӀуна, гъол обходить гьарун бажарала, гъол минусал бажарала плюсалде сверизабун. Гъол кассетный павильоналъул дагьаб батӀи буго наихъанлъи гьабулеб къагӀидаха. Жибго бигьалъи босанани гъолъул плюс, наихъанасе кутакалда бигьи буго, дие, например, дие бокьулаха, дие бигьи ун гъоб хӀалтӀизабизе. ТӀалаб босун гъоркье бахъизе, тӀаде бахъизе, гъодин жо гьабизе кколи бугелъудалха. ТӀолби гъоркье тӀаде рахъул гьечӀунани, тӀолбуда ругьунна чиясе тӀалаби гьавкӀнайищ, гъосда тӀалал щиб тӀалалъул жиндирго микроклимат чӀезабизе цӀа бигьа жо букӀуна. Гъол жинца жиндирго рекъара газги ва хинлъиги, махӀги, гьаракьги кинабго жиндирго рекъара букӀун тӀалалда жани. Кассетный павильонал жани гъоб щибаб отсекал жани гъоб чӀезабизе дагьа сложностал рукӀуна. Гьединлъидал цо дагьа гӀелму гъолъул изучить гьабунани, рес буго кассетный павильоналдаса кутакаб доход щвезабизеха. Гьаб гьацӀалда къоркъун гьагъалъул качество, цо гӀемер бицун нилъеца киназего. Нилъер гъолъул багьаги гьаниб Дагъистаналда почти 40 майский букӀаниги, или гьаниб цинги горный мёд букӀаниги, тӀаса хадуб нилъеца ташкулхъун букӀаниги, цо гьелъул хӀакъалъулъ цо дагьаб бецин гьунани. МухӀаммад Замин, щиб ккола? ГӀурус ракьалда рукӀуна кӀуди-кӀудиял нусунс гектарал поляб, батӀи-батӀияб тӀегь-бекьарха. Добаса гӀемераб гьоцӀо бахъиларищха дос? ГӀемер гьоцӀоги бахъа гӀурусас, нилъер гӀадамас дореванги бахъул доб. Но доб тӀегь бижинабизе ккани, доз доб ракьалде балеб буго гӀемераб удобрение. Гъоб фермерасул хӀехӀалде рекъонха. ГӀемераб удобрение балеб, дару речӀчӀулеб буго. Доб гьоцӀоялда гъорлъ гъоб ккечӀун хутӀулареб буго. Гъоб удобрение бан бижинабулеб помидор, охтиралда гъоб хармузалда нилъер бихьулаб хъахӀлъи гъорлъ жаниб бугеб, гъоб бихьин лъалдо. Додинан цо гӀемерго гьечӀо, гьенги гъолъул къадар гъорлъ кколеб гьоцӀоялги. Гъолъ гьемаца сравнение гьабун хадуб нилъер Дагъистаналда бахъулеб гьоцӀо кинабгун абизе кӀоло дида, нилъер гьаниб бекьулеб бакӀалго хутӀун гьечӀо. Кинаб гьоцӀо нилъер Дагъистаналда бахъулеб буго дикорастущий тӀугьдуздасан. Гьемаца гьаб Дагъистаналда бугеб погодаги бихьун, гьемаца гъолъул гъоб жоги гьабун, гъоб тӀегьол эфирный маслаби, гъолда гъорлъ бугеб нектар, гъобги буго нилъер цо гьаб гучаб ва Россиялда бугелдаса. Дагьги кьолеб гъолъул, гъолда гьаб гучаб букӀунеб буго. И гъолъул гъоб гъорлъ жоб гьечӀеб, химикат гьечӀеб, жоб гьечӀеб, бацӀцӀадаб гьоцӀоги босулеб нилъер наихъалас. Гъолда рекъон гъоб дагь бачӀиналдаги, гъолъул бацӀцӀалъалдаги рекъон дагь багьаги букӀинарищ нилъерда? Дагь гьечӀо, кӀиго-лъабго нухалъ багьа баккулеб нилъер гьоцӀо российский гьоцӀоялдаса. Гьемаца доб, дида гьикъун хадуб, нилъер Дагъистаналда бахъулеб гьоцӀо дица абула царский мёдинвалде. Нилъер альпийский лугабад бахъулеб, Бадрудин хӀажица абуна, гъодинаб гьоцӀо дуниялдаго гьечӀин абулинан абун. Нилъер Дагъистаналда буго альпийский лугабад бахъулеб гьоцӀо, гьема дицаго хӀисаб гьабураб буго, цо 100 метралъ рецу бакӀал буго доба магӀарда бугеб, 100 метралъ илъанхъун унебалъ, бер речӀчӀун, бер речӀчӀун, бер речӀчӀун балагьулев вукӀан, дица гъоб тӀедги тӀун, ватсапалда битӀунги букӀан, доб щияб тӀегь рикӀкӀун. Най тӀад чӀолеб бугеб, 7-8 батӀияб тӀегь букӀана одновременно цо къвалъ къалъулъ. Гьанже гъоб буго тӀадегӀан бугеб, гъоркьегӀан бугеб, цудун тӀугьали, нахъа тӀегьали тӀегь малъичӀо. Цо къвалъ 7-8 батӀи хер най тӀад чӀолеб. Гъоб гьоцӀоялъул качество кинаб букӀинар? Ну, бачӀунеб жо букӀунар доба 500 грамм, 300 грамм, 700 грамм максимум. Гьедин жо бачӀунеб бакӀалъ гӀурусал чӀецин чӀоларо. Гъодул 2 килограмм бачӀунеб бакӀалъ гъол нахъе гочун дагь бугел бачӀун жинав. Гъолда релълъар букӀинарищ гьоцӀоялъул качествоги, российский медалъулги нилъерги? ЦӀикӀкӀун гьоцӀо бачӀунеалда, дагь гьоцӀо бачӀунеалда гьагъалъул качество, батӀалъи. Нилъер погодалда рекъон буго, природа, погода, особенность природы. Гъолда рекъон букӀин гъолъул качество, эфирный масла, гъолда гъорлъ нектаралъул гучлъи. ЦӀикӀкӀараб къачӀазе жаниб босун гьаби. Гьанже гъоб дагьда ккун бачӀунеб гъолъул цӀикӀкӀун бащизабиги, гъолъул цӀикӀкӀун хъулхъаб найл щиларищ гъолъи гъоцӀолъи. ЦӀикӀкӀун гъоб учёныяц разработать гьабун бугин, цӀал мукӀан дица четвёртое поколение антибиотиков. Гъоб на основе слюны пчелы. Гъоб буго гъолъ хӀацӀ гъорлъ жубалеб гьоцӀоялда гъоб барщизабулеб буго. Гъоб цӀикӀкӀун бугони гьоцӀоялъ качество цӀикӀкӀун букӀинарищ гъоб гъолдалъун. Гьемаца гьединлъидал нилъер най къадиб лъаларчи батиларо, нилъер Дагъистаналъул гьоцӀо, гьеб буго бищун дид гьикъун хадуб бищун лъикӀаб гьоцӀобин абизе кӀолде деб Россиялдагони абун. Дуниялалъул босила Россиялда бищун лъикӀаб гьоцӀо дид гьеб абизе кӀола алтайский мёдила, доб цар башкирский мёд, гъоб добин абун, гьеб жо буго рекламас цӀикӀкӀин гьарулел жал, нилъер тӀад чӀун гьабун хадуб гьеб жо, гьеб гьабурел нилъерго дарабасаги антибиотикал най гьабур гьелдасаги дагьаб цӀуни гьабун хадуб, гьеб гьоцӀо буго до Россиялдаго бищун тӀокӀабин абура, бищун лъикӀабин абура гьоцӀо. Нилъерго альпийский лугабад бахъараб Дагъистаналъул гьоцӀо. Нилъер Дагъистаналъул высокогорный абунги босун букӀана, предгорный, равнинный, щуго батӀияб гьоцӀо босун букӀана. Дун дове унеб мехалъ, дова лаборатория гьавне ккана бугин абун, гьениса ответ цӀакъ лъикӀаб бачӀанаха. Графикица бачӀун букӀана, диргоги босун букӀана. Диастазное число букӀана 35, 34, гъоркье букӀана. Кинаб, даже низменный букӀаниги, горный букӀаниги, показатель букӀана, букӀине кколеб нормалдасан гӀемер лъикӀаб. Допустимый норма букӀа, фактически норма, фактически норма, фактически гьаб букӀин нормалдасан цо кӀиго, лъабго, ункъо, щуго нухалъ цӀикӀкӀараб, лъикӀаб рахъалда букӀана нилъер гьоцӀо. Сравнивать гьабичӀо дица дозул за граница битӀул гьоцӀодасаги нилъер гьоцӀил показатель лъикӀал ругин тӀамуртӀа. А так нилъер гьанисан гьеб бренд Дагестан абун гьабизе кӀол, качественный цо буго гьанибе, ну, ратилаха, недобросовестный камера. А так, цо реклама гьабизе чи гьечӀого руго. Гьеб гьабизе ресги буго гьанчи, кколаха, ну, на должном уровне жо хӀалтӀизабунин, нилъеца лъикӀаб букӀин бугин. Ну, диб гьушкабинги абуна гъолъ гьаркь бутӀали жан. Минимальное количество оседать гьабулелъул. Поливать гьабуралса. Дуц поливать гьабур лъинадинан дубе, гьацӀу тӀадги дубеги. Гьаб гьаркьин дуба минимум жо оседать гьабура. Гьебги во время медосбора гьабулеб гуро, бокьарда руза 40 дней до медосбора прекратить гьабизе ккола. Гьелъго, хасалихъе ихдав най дагь букӀунелъ. Реклама. Гьадинаб пикри гьабура, халкъалъухъе нилъер Дагъистанда лъикӀаб цо дуниялда гьечӀила они нилъ бакъи ккезе кканчӀо, бичун жолъ гъени ккара гьала. Нилъеца щай гьеб жо гьезе гьеларе? Нилъеца щай гьеб кӀоларе гьезе, батӀаго киналго цо цадахъ рекъон хӀалтӀанани? Нилъер гьеб гьацӀул бацӀцӀалъиялъулги, гьелъулги Бадрудиница ХӀажица изанлъи бичӀчӀизе гьев нилъеда. Цинги дида кколев гьеб кӀолилан гьазе, постоянно химияги гьечӀого, чакарги хӀалтӀизе гьечӀого, нилъеда бицана ХӀасаницаги, ридиги, рахьги, сметанаги, разница щиб унила. Калар дир кӀолин кколев гьеб гьединан гьазе, киналго гьазе. Бищунго главный жо гьеле химический дарай хӀалтӀизан гуде, диб бацӀцӀад вашинав ин хутӀара, думатӀаго я наякъанлъи гӀелмутӀалчи гуро. Ну, цо-цояс бицун, цо-цоясдасан рагъун, гьарги бицуневха, нужер щиб пикру бугеб, нужеца айха, иза хурхун. Гьадал нилъеца Россиясда рачӀине рачӀун, гьадал Ставрополалъе, гьадал росун рачӀун, гьадал маткаялда гьоркьо, анцӀгоялда гьоркьо лъабгоги нормальный букӀунел айзе кӀола дида. ГӀемерал чияс ахӀула щонгида, босизе кӀолечӀила гъобилан. Гъоб щон гъоб босизе гъоб найда лъала унтараги унтичӀиги матка батӀа гьайзе. Масала, лъабго рехъен цӀанаго гьаниб бачӀани, жеде-жеде рехъенала бетӀер рукӀуна. Гьал къасиякъала дандегъуна метер къватӀив унеха гъаса цо бетӀер уна гъой. Гьагъазда гьоркьоса гъо лъабго гъоркьоса лъикӀаб ищи лъала гъозда. Гьагъа наяздаги лъала гьагъадинго жидего букӀине кколего выбирать гьайзе. Анкьицаги босизе кӀвечӀила, анцӀукъалъги босизе кӀвечӀила гъо маткайилала. Саха, здоровый матка батанани, гьагъаб тӀалала жани матка буги, тӀалаги бугунани гъо. Бачана гьагъабса тӀаласа нахъани маткаги, ровно сагӀати хъвалагьана. КӀиго сагӀаталъ гьагъаб цӀия матка кьуна гъой, колпачок раха. Гьагъаб кӀиго сагӀаталъ гъобги кьун, хадубги тана гъодинан ункъо сагӀаталъ варан. Гьагъаб маткала гохӀ чӀун батаниха, гьагъаб жо хӀанчӀури душей чӀвай къарагӀун. Гьагъаб матка вуго нездоровый матка. А нормальный матка ваал бугонаниха, гьагъаб дагьаб гуро сверу наги укӀунаро, гъола тӀацинги чӀвазе гьол нилъеца гъобзо вашина. Вашина ккана гъоркьоги тӀатӀичал. ГьебдигӀан проблема гьечӀеб жо буго гьагъаб матка хиси. А так матка здоровый гьечӀолъиялъ бугеб буго гъоди. Гьанчи нилъеца босиги босан Австрия сокъацинги, ну, бокьарахъа цо унарша, лъикӀа маткал олеб жо, гьаб Дагъистанала матка гӀезе гьавунани, нилъ оправдать гьайзе руго. Гьеб бихьараги. Дуаса росара дол тӀолол рукӀунарса цин средний русский росади цани хӀалихьи, цин карпатский росани хӀалихьи, долги рацӀула тӀури, рацӀичӀо рукӀунаро, нормальный тӀала бацӀи ккола, хӀалтӀи ккола гъо. Амма гъоб жакъа радайсала тӀала бацӀизе бугони, жакъа бацӀизе бугони, гьагъаб пасикал батӀия махӀ букӀун. БатӀия гьаракь букӀун. Гьагъаб чувствовать гьавухъан гьайхъан. Гьедин бугелъидал, къварагӀун буго, гьаниб гӀолохъайги буго, гӀолохъанлъиги буго, ресги буго, бажариги буго, давай гьабаала маткайги гьай, гьагъал маткайги росе, гьагъазда хӀалтӀиги гьай. Гьагъа къватӀиса росарал маткаца гьагъа унтиги бачӀун, нилъер нагъ хвезавулев. Цогиди айкьар жо бищунго. Гьагъа къватӀиса росулел пакетал гьечӀищ? Нужго инеги ун, тӀалалъул ралагьана, тӀалалъул ралагьарагъа унтариги унтичӀи тӀала батӀайи лъала, лъаларищ? Гьагъа унтичӀи тӀаласа росулел, гьаниб бачӀуна жедерго тӀури сахайзе, гьадин гӀодой бале букӀунарищха? Унтара щинги вачӀуна гьа. Гьеб цинги жедерго тӀури сахавула дос, нилъее долги ричула гӀодой бачӀуна. Гьедин буго гӀолохъай. Цинги цо балагьи кӀурхӀаллъуге, цинги авас дуе Кисловодскиялги а, дуе Суворовскиялги а, дуасхъел руго, цӀакъа-цӀакъа найхъел руго, кутака гӀакълу лъугьун щола гьезухъа. КӀурхӀаллъуге рахъа къватӀире, босе лъикӀа маткаги лъикӀа гьай нилъерго гьабе. Гьаб нилъерго гьабун матка ункъо-щуго соналъ хӀалтӀула. Гьанже доб бакфасилеги гьабсагӀат цӀар ун буго дуниялалда, гьечӀищха? Гьаб жо хӀалтӀула анкьго моцӀа, тӀокӀаб къинлъуларо. Нилъер Кавказский нагӀ хӀалтӀула щугоги анкьго соналъ, теха максимум лъабго соналъ те. Гьединаб жо буго, ну, нилъеда гъоб бичӀчӀунго тӀюха. Дица гьаб сарахӀалха, гьанже нилъее хӀажат гьаб, гьеб жо гӀумруялъ кин бахъилале, гьагъаб лъабго жо бугонаниха, гьаб селекционный хӀалтӀиги бугонани, гьагъаб, Вашинаги бугонани, дица гъо вашиналъул щай абулев вугев, гъоб цӀия минала жани рахъа-рахъала бутӀруларищ цӀиго букӀинеха, гъоб цӀия миналъул нилъеца гъолъи гъва кин щиян лъаларе гнилги лъун гъоб букъи чӀван вуго. Гьайилада гьайилавданцин ургъула гъо. Гъо МахӀмуд-афандица гьавра кӀалъала ва къвар руго гъо налъ, гъо воск выделить гьавлеха, гъо гъолъул хӀалтӀи гьавле заман буго щияб налъеха. Я гъо налъ буго, инстинкт буго гъодина. Ну, бетӀергьанасул рахъалъан гъодин рещтӀун буго гъолего. Гъоб жо нилъеца цинги гӀадахъ босуларо. Гъое жани гъобги гьечӀого кье вашина, гъоб вашинаги гьечӀого хӀодиги кье гъо рацӀара жал. Нужда гъос гьавли хӀалтӀи бихьизе. Гьадина тӀоцелъи бугони, гьаб хъарщир алъуни гъоб тӀалал тӀаха чӀова тӀашир лъугьуни, ну, амма гъолъи жо бачӀ, гьадисе жо бачӀунеб заман гьечӀони гъоб кормить гьайзе ккола. Гъоб буго дица бицунеб хӀал бихьиялъеха. Гъоз гьавла гьадина лъабокъала моцӀай гьавла. Щай гъо гъодин гьавла? Гьани жани рамка лъугьуниха, гъо рамка цӀезавла гъо. Щай гъо гъола чувствовать гьавла гъо тӀумачӀинин ан гъолъул ахаса бакӀ гьавларо. ТӀада гьайган определённый къадарал лъугьула. А гъо рамкала жани хатӀараде щун гьадина тамаматун, гъолъул гӀакълуги лъайги гъола гӀемера жо лъале, гӀемера жо хадугъараб буха, нилъее дандеха. Гьанже гъо вашина нилъеца бацӀцӀадалъун бугони, гьагъа вашинаги хӀалтӀула чанго сона, бекко чӀегӀерлъуларо гъо. Цинги гьагъал унтайги дагьлъула гъо вашина лъикӀав вугони. Гъоб гнилесуй таласа босун бугеласа кканиха, гъоб жо хӀе гъой ккананиха, гъоб текола под давлением 170 градус кьун, не только гьализонха, 170 градус кьун, дида давление ракӀалачӀо, под определённым давлением ушан гуро гъоб жо холаро гъваса гъоб гнилесалъул. ГьитӀигӀан квеш гьавула, гъодин щиб жо нилъе гьаниб бачӀуни. Гъоб гьоцӀалъул качествоялъулги хӀечӀи. Чанго сон буго Дагъистаналъул гьоцӀалъ дунияла тӀад первое место ккураб. Исанаги кколаан гъоб, цинги дой туркалъ букӀана гъоб данделъиха, дов чиги хвана, нилъеца хурхен бугев чи вукӀана дова дов организовать гьавулев. Дов организатор цо моцӀица цеве хвана дов. Гуре, нилъер гӀолохъаби дой ине гьадинан букӀараха, ара инчӀелде лъаларо цо ва цоцунги ккечӀоха. Цинги гьигьатлъи чиясул гьоцӀалъ ккуна гъоб исал тӀоцесеб бакӀ. ИчӀани золотой медаль босана гъо. Дагъистан буго гьацӀул тӀинуил авлахъа. Но лъарагӀадин муй гуроха гъо. Но цо-цо гьани киназго бицана гъо, кинаб гьоцӀо буге, кин къадарал гъо бачӀунениха. Ну, нилъер ани сундулъго рацӀцӀалъи. ТӀинчӀги жаниб лъугьун хадуб гьабуна даруха наялъе. Гьаниб доб тӀаде багъарун гъай кумукӀана ва жаниб клещ гьечӀинги абун наялда. Хадуб бипиналъ дару гьабураб мехалъ, гъоб ящик дагьаб нахъе кӀичӀун букӀун, ва жаниб лъимги ун батун, дица гъол рамкаби переставить гьаризе балагьизеги ун балагьараб мехалъ, гъоба гъоркь гъенон гӀемераб клещ батана дида, бипиналъ дару гьабураб мехалъ. Гьанже гъун бугинха полностью инги абун дица анкьидаса байбихьана дин пушкаялъ гьабизе дару. Гьабуна дин пушкаялъ гъобго бипинги жубан гьабуна дару. Гъоб гъун букӀараб гӀадан нацӀ жиги нахъбуссун гъун батана дида. Цинги гъодина эффект кьола гъоб жибго дин пушкаялъ дару гьабиялъулги. Ну, хасаб къочӀезазе бола цохӀо гьелеб клещал данде рагъ гьабулеб. Цойги нилъеца гьаниб бицунеб буго гъоб, нилъее къваригӀун буго маткаби рахъизеги, гъолда тӀад чӀезеги, гьеб лъикӀаб жо буго, бегьулеб жо буго. Гьаниб гьеб рахъи гуроха цохӀо мурад буго, гъоб къватӀиса бачӀунеб цо погода данде ккеги букӀуна, кинабниги жо данде ккеги букӀуна. Мисалалъе, гъоб советский заманалъ букӀун буго Манас-Аульский пчелопитомникинги абун, доб мехалъ щайха Дагъистаналда рахъулел рукӀуна маткаби, гъоб гъодигӀан регьулел, бажарулел рукӀун батани, доб мехалъ пакетал рачӀунел рукӀана Красный Поляналдасаги, Дураналдасаги. Неужели доб мехалъ кӀолеб букӀинчӀо рахъизе гъоб? Ну, бахъизе лъикӀаб жо буго, бажаранани гьабизе лъикӀаб жо буго, изолированный бакӀ букӀине лъикӀаб буго. Ну, цебе туркӀи букӀине ккола гъолъул гьабизе, гъолъул букӀунищ пайда, нилъер гьаниб щолеб 100 грамм, 200 грамм гӀаги къойда жани, гъоба камун букӀине бегьуларо, гьанже 1000-гоги, 2000-гоги маткамес бугеб мехалъ, гъо щибаб нухалъ кваназабизеги, гъура жани раккизеги, гьар деб жо. Дунги разияв вуго, пожалуйста, нужеца гьедин гьабиялда, нужехъа росила дицаги гъол, диеги гӀемер бигьа буго. Ну, нилъехъа лъугьунищали буго вопрос гъоба. Гьанже лъалалиги суал букӀан дир, нилъеца бицун буго гьаниб маткаби рахъиялъул. ТӀад чӀун бицун буго нилъеца най гӀезабиялъул, маткаби рахъиялъул. Ле, тӀубараб акация уже полностью тӀаса верхушкаби ракъвала руго. Чан сон буго акациялъ гьоцӀо кьола руго. Неужели бегьулареб школабазда, мисалалъе, директорас тӀадкъай? Лъимал ритӀун, цере гьарулаан ун, цо-цохъе чӀвазабулаан, 10-11 классалъ ругел лъималазда. Нилъеда гьоркьор руго глава администрацияби, нилъеда гьоркьор руго гӀагарал чагӀи гъозул. Цо щиб бугони программаги кьун, населенный пунктазда щибаб росулъ, росабалъ, шагьаразда рес бугеб бакӀалда, наихъабиги совместно, наихъабиги журан, школьникалгун журан, бажараб хӀал гьадин гьабунани, нилъее кӀудияб кумек букӀин кколаха гъолдасаги дида. Кин гьабизе бегьулеб гьанже нужеца гьелъулги данбазе бокьилан. Бокьун бугана нужее цо дун кӀалъана гъо начальник ГАИгун. Гьелъие нужее кагъат гьабизе бугеца, лапасаз чӀезабизе бугеца, хадуб киназул кодо кьезе. Да, бицен абичӀого кӀалъазе гьелъ бокьичӀо буго. А так нужее дир телефон буго, бокьараб мехалъ дихъ ахӀе. А так чӀезабизе гьечӀин абун гьединаб жо посал букӀунаро. Чани бокьарав чияс, бокьарав гаишник, бокьарав машин чӀезабизе рес буго. Ну, гъоба промежуток заман букӀизе буго хъван. 5 минут или 3 минуты остановка чӀезабизе буго, найго машин биччазе кколин абун. Доказан, гьеб именно хъван букӀизе буго гъоба. А так нужее бокьараб мехалъ дихъ ахӀизе бегьула, дица хадуб кагъат абураб ккун нужее киназулъе. Гьаб данделъи имам ШафигӀица гьабула бугилан абураб мехалъ, ахӀана ХӀасанихъе. Гьадин жо бицунеб бугил гӀолохъабаца данделъизе ракӀалда бугил, гьаниб цоги нухала Красный мостала, цинги гьениве дов Мануса Бадрудин ХӀажие гӀадинав, дова Кьилиса ГӀусман ХӀажи гӀадинав чагӀи ахӀани, щибдай букӀиналма дун ине вугила, дова ГӀусманихъе жив вихьарав чи гурила, жив ине вугила досухъила абуна ХӀасаница. Цинги жов МахӀмуд-афандиясда тӀадкъан вугӀана вачӀинилан цо къагӀида ккечӀо, вачӀичӀо хутӀун вуго. Жакъа Бадрудин ХӀажи нехее гьаб исламияб диналда жаниб наяб щиб кколеб, гьеб жо нехеда рагӀизабизе, гьеб жо бицине, нехее гьев чи гьабалев вачӀинавичӀого ХӀасан ГӀодовича жо. Нолъ кӀалъан, гӀадариса кӀалъан, цинги Аллагьги аварагги разилъайги ХӀасанидасаха, ХӀасанида нехеца цо пуланаб иш тӀадкъараб мехалъ гъов гӀодов чӀола гьечӀо, гъоб иш гъобе хӀукуматалде бахинабизе ккараб жо бахинабичӀого. Гьаб нехеца гьабула бугеб жо, битӀараб нухалде, тӀобитӀизе битӀараб нухалде ине букӀине, гьал нехеда цере ругел гӀадамаца гьадинаб халат тӀад бахъула бугеб хӀаракат нехеда бичӀчӀизе ккун буго. Дица гъов цебехунги абуна, гъов тӀоцебе наихъан лъабизе лъугьараб мехалъ, дида кколеб бугоана, гьал наихъаби цоцазеги рокьуларел, жабра чагӀи ругилан абун, гьев ХӀасанида релълъаравгун данделъараб мехалъ, цинги гьелдаса хадуб, нужедасаги Аллагь разилъеги гьаб группа гӀуцӀарал, гьаб данделъаби гьарурал. Гьанже дир тӀубанго гӀаксалда хисана гъоб пикру наихъабазда гьоркьобесеб, гъол наихъаби рукӀун руго кутакалда цоцазеги хириял, цоцазе кумекалъулъ кколги бегьулел, гъол цоцазе жинда лъалебщинаб жо, гъол цогидал наихъанасе кьезе хӀадурал чагӀи рукӀин, ХӀасаницаги жакъа жив дарбадав вугев чи вугилан Бадрудиница, жакъа жинда гьенив вутлъине кӀолеб хӀалачӀин, гьеб мехалъцинги дов гьел гӀадамазе жив вачӀун бокьун батананила, жинди гӀенеккизе гьел гӀадамазе къваригӀунги батанани, жив гьенив вутлъине вугиланги абун, гьададин кӀункӀутӀиялда цадахъ рачӀана нелъеда цересел наихъаби, нелъеда рихьулароха, нелъедаги гӀаламалаги гьоркьоб бугеб, гьаб гьоцӀо гьабулел чагӀадаги, гьоцӀо каналел чагӀадаги гьоркьоб бугеб бичӀчӀи наихъабазе кьезе бугине. Цо Буртиналдаса цӀаларав чи вуго, гӀалимчи, гъос абуна цо нухалда ва данделъараб бала дида, гъоб вагӀзайила бищунго гӀалимзабазе къваригӀунел гъоб гъозие гьабизе кколел вагӀзайилан абун. Гьаб наихъанлъиги, гьаб наихъанлъиялда хурхарабщинаб жоги, гьаб жо буго наихъабазе къваригӀараб жо. Гъоб наихъабазда лъазе ккола гъоб най кин гьабизе кколебалиги, гъоб найги лъикӀлъизабун, гъоб най хӀалтӀизеги гьабун, наялдаса жиндиегоги халкъалъеги бацӀцӀадаб, Аллагьасда жаниб бацӀцӀадаб, Аллагьасда жаниб живго наихъан ракӀ бацӀцӀадаблъунги вукӀун, цингиги гъоб гьоцӀоги бацӀцӀадаб букӀун, цинги гьелдалъун нилъеда аскӀуре, нилъеда сорухъ, нилъеда тӀаде къалаха, кинабниги бакӀалги сорун, унташалъиялдаса сах гьавизе кӀвечӀевщинав чи гурищха вачӀунев, нилъер гъоб гьоцӀоялда аскӀуре, наихъанасда аскӀуре, кинабго жоялдаса ракӀ буссараб мехалъ, хьул лъола, наихъанасдеги налиги нилъер мацӀалда магӀарул дару гьабизейилан абулаха. Гьанже гъоб жо буголъул, гъоб жоялда гьоркьоре нилъ ккун вуха. Гьелъухъ Аллагьасе рецц бугоха нилъ цоги чуру-чуруха хӀалтӀабада данде гьаричӀого Аллагьас гьаб бацӀцӀадаб гьаб жо гьабулел чагӀилъун нилъ гьарурав Аллагьасе рецц гьабизе нилъеда лъазе ккола гъоб тӀоцебе. Цинги нилъее гьаб сагӀатала жододасан пайда босизе рес букӀарабго, ХӀасандаса букӀаниги, цинги Бадрудин ХӀажидаса букӀаниги, цоги чагӀаздасан пайда босизе Аллагьас нилъее къуватги кьегиха, нужедасаги Аллагь разилъеги, гьаб группа гӀуцӀарал, цинги гьаб данделъаби гьарурал, цинги гьаб нижее гьаб кумек гьабурал. Дирги мурад гьаниш букӀана. Дун гьале дица киназдаго цин мукӀурлъун гьабула буго, гьадаб къватӀир рокъове вахъараб мехалъ, Дора ругел наихаби рихьана, батӀи-батӀияб пачалихъалъул хъулухъазда батӀи-батӀияб хӀалтӀабиги ругел, тӀаде найги бугел. Дида ккана ракӀалде гьаб жо гьаниб Дагъистаналъул ракьалаги бегьила, гӀалимзабазулги букӀине бегьила, хӀакимзабазулги букӀине бегьила, тухтурзабазулги, учительзабазулги. Гьанже гъоб дида жо лъаларелъи лъана дида гьаб къокъа группала гьоркьове ккараб мехалъ, гьаниб Дагъистанала кутакала жоги лъалел, кутакала хадурги гӀунтӀарал, цинги лъайги бугел, бокьараб батӀи-батӀияб пачалихъалдасаги жодое къваригӀараб жоги бачӀинабизе бажарулел наихаби руго гьанир. Гьал наихаби руго цо рой гӀадин, нилъеца бачӀун бачӀараб жо гӀадинха. Гьадин батӀа-батӀа гьитӀна-гьитӀна бугоан, наихъанас гъоле кӀудияб кӀарги кьоларо, миллатги гьабуларо гъолъул. Гьанже гъов цо кӀудияб гӀурамасан, цӀакъ миллат гьабула гъос гъолъул, гъолъ кӀудияб пайдаги кьола. Гьанже гьабгощинаб наихабазул жамагӀат гьале данделъараб заманалда гьаздасан ккола бугощинаб пайда бихьулищха, цинги цояз вашина гьабулеб тӀагӀел тӀаде босулеб буго, цояс маткаби гьарулеб тӀагӀел тӀаде босулеб буго, цояс гъоб най сахъ кин букӀанани, щиб жо дараби, чӀахӀкъулалъул гьабунги, гъол дараби гьариялалъун гъо сахъ букӀунеб куц малъулеб буго. Доб гъоб гьоцӀоги, найил гьоцӀойилан нилъеца абулаха, наялъул ургьиса бачӀараб хӀацӀуялан. Гьеб жо буго гъоб аслияб къайда гурищ, ХӀасан? Найил гьоцӀо, наялъул ургьиса бачӀараб ингредиентал, гъоб хӀацӀу гурищ, гъоб батӀи-батӀиял чӀахӀалдаги чӀун гьабураб гъоб жоха. Гьанже гъоб жо букӀине абулел бакӀазде бочарине лъанани, гъоб най жодохъ бугел гӀадамазда, гъоб найил тӀалаб жаниб кутакала найги гьарзалъула, гъолъул хӀасилала гъоб гьоцӀоги гьарзалъун, нилъедасан гӀаламалъе кӀудияб баракатги бахунаха. Аллагьас нилъ гьеб гьабизе бажарулеллъун, нилъеда малъарал чагӀазул малъиялъухъ гӀенеккулеллъун гьарегиха. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь.